Ayual. bï kut. Dhɔl acï bï. De raan ë ya gam adɛɛdɛ. Aya mal ya bɛ na raan nhiɛɛr wun a thɔŋ nhiɛɛr pande luɛc. Kë yïn athɔ̈r akɔny de lɔ wën de guɔ̈r akɔny da nɔ̈k ku ban ayen mai. Ayen diɛn ë ben col ban wuɔ̈t wï. Ya yen diɛn ë guɔ̈r aŋui. Ban wuɔ̈r ya yïn athɔ̈r akɔny da lɔ wën de guɔ̈r akɔny da nɔ̈k ku ban ayen mai. Pɔn akɔŋ ɔr athɔŋ pɔn apɛl wël. Baye pan bany. Athɔŋ pɔn limeri. Baye pan bany. Dït akɔŋ ɔr athɔŋ pɔn apɛl wël. Baye pan bany. Athɔŋ pɔn limeri. Baye pan bany. Wun akɔŋ ɔr ya la mathiɛɛr ku rɔŋ wei. Kɔŋ ɔr acïn kë thuŋ ë, atiam wuɔt ke duɔ̈k thuŋ ke naŋ akuei. Wun dït akën jal bɛ̈ŋ nyin tök. Wun dït akɔŋ ɔr ya la mathiɛɛr ku rɔŋ wei. Kɔŋ ɔr acïn kë thuŋ ë, atiam wuɔt ke duɔ̈k thuŋ ke naŋ akuei. Wun dït akën jal bɛ̈ŋ nyin tök. Wun dït akɔŋ ɔr athɔŋ pɔn apɛl wël. Baye pan bany. Athɔŋ pɔn limeri. Baye pan bany. Wun dït akɔŋ ɔr athɔŋ pɔn apɛl wël. Baye pan bany. Athɔŋ pɔn limeri. Baye pan bany. Wun akɔŋ ɔr ya la mathiɛɛr ku rɔŋ wei. Kɔŋ ɔr acïn kë thuŋ ë, atiam wuɔt ke duɔ̈k thuŋ ke naŋ akuei. Wun dït akën jal bɛ̈ŋ nyin tök. Wun dït akɔŋ ɔr ya la mathiɛɛr ku rɔŋ wei. Kɔŋ ɔr acïn kë thuŋ ë, atiam wuɔt ke duɔ̈k thuŋ ke naŋ akuei. Wun dït akën jal bɛ̈ŋ nyin tök. Magɛɛr acï nɔm ba kɔn gäl ë. Ee kɔc nuan yen nɔm, tuŋ kɔc gup cï tuŋ de ke jɔ kɔŋ dït. Magɛɛr arëc ŋat. Magɛɛr acï nɔm ba kɔn gäl ë. Ee kɔc nuan yen nɔm, tuŋ kɔc gup cï tuŋ de ke jɔ kɔŋ dït. Magɛɛr arëc ŋat. Acï nɔm ba kɔn gäl ë. Ee kɔc nuan yen nɔm, tuŋ kɔc gup cï tuŋ de ke jɔ kɔŋ dït. Magɛɛr arëc ŋat. Ajuŋ piny athiɛɛl ë dɔm nɔm piny riɛl. Magɛɛr acï nɔm piny nɔm ageer ku matam de thiɛɛthi. Ɛn ë cɔl ë Tuic ɣɔn ma ɛn wut, ka nyiëë padiɛt ku payuɛl. Ai jam wuɔl ë Tuic na jäŋ. Agut bɔ̈ rɔt wä cɔl raan rial Madiŋ de lueel aya, an bï ɣet kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r kɔc piɛth, ageer acï tuŋ gäl. Ɛn ë cɔl ë Tuic ɣɔn ma ɛn wut, ka nyiëë padiɛt ku payuɛl. Ai jam wuɔl ë Tuic na jäŋ. Agut bɔ̈ rɔt wä cɔl raan rial Madiŋ de lueel aya, an bï ɣet kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r kɔc piɛth, ageer acï tuŋ gäl. Ɛn ë cɔl ë Tuic ɣɔn ma ɛn wut, ka nyiëë padiɛt ku payuɛl. Ai jam wuɔl ë Tuic na jäŋ. Agut bɔ̈ rɔt wä cɔl raan rial Madiŋ de lueel aya, an bï ɣet kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r kɔc piɛth, ageer acï tuŋ gäl. Magɛɛr acï nɔm ba kɔn gäl ë. Ee kɔc nuan yen nɔm, tuŋ kɔc gup cï tuŋ de ke jɔ kɔŋ dït. Magɛɛr arëc ŋat. Magɛɛr acï nɔm ba kɔn gäl ë. Ee kɔc nuan yen nɔm, tuŋ kɔc gup cï tuŋ de ke jɔ kɔŋ dït. Magɛɛr arëc ŋat. Acï nɔm ba kɔn gäl ë. Ee kɔc nuan yen nɔm, tuŋ kɔc gup cï tuŋ de ke jɔ kɔŋ dït. Magɛɛr arëc ŋat. Majöŋ piny athiɛɛl ë dɔm nɔm piny riɛl. Magɛɛr acï nɔm piny nɔm ageer ku matam de thiɛɛthi. Ɛn ë cɔl ë Tuic ɣɔn ma ɛn wut, ka nyiëë padiɛt ku payuɛl. Ai jam wuɔl ë Tuic na jäŋ. Agut bɔ̈ rɔt wä cɔl raan rial Madiŋ de lueel aya, an bï ɣet kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r kɔc piɛth, ageer acï tuŋ gäl. Ɛn ë cɔl ë Tuic ɣɔn ma ɛn wut, ka nyiëë padiɛt ku payuɛl. Ai jam wuɔl ë Tuic na jäŋ. Agut bɔ̈ rɔt wä cɔl raan rial Madiŋ de lueel aya, an bï ɣet kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r kɔc piɛth, ageer acï tuŋ gäl. Ɛn ë cɔl ë Tuic ɣɔn ma ɛn wut, ka nyiëë padiɛt ku payuɛl. Ai jam wuɔl ë Tuic na jäŋ. Agut bɔ̈ rɔt wä cɔl raan rial Madiŋ de lueel aya, an bï ɣet kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r kɔc piɛth, ageer acï tuŋ gäl. Wai ya na cï yäŋ wut, ëŋa cï yäŋ wut, të ŋic wun dak acä bï puɔ̈n Majöŋ thɔn cï wä. Wun cä bɔ̈r we yɔŋ piu ku ka bɔ̈ ke cäŋ ke cïn meede acu thiëëk. Wai ya na cï yäŋ wut, ëŋa cï yäŋ wut, të ŋic wun dak acä bï puɔ̈n Majöŋ thɔn cï wä. Wun cä bɔ̈r we yɔŋ piu ku ka bɔ̈ ke cäŋ ke cïn meede acu thiëëk. Wɔ yï kɔc cï mɛc wä cï yom ke ye tëk thïn. Ku mɛl dhïïc bä piu thiëëk ɛn. Wɔ yï kɔc cï mɛc wä cï yom. yom ke ye tek thïn, ku mɛɛl dhïït bä piu thiëëk ɛn Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Wun Kɔŋɔ̈ɔ̈r yen Pareŋ mei, wut Anyaŋ ku Payak ku pan ë Piöör, ku wut Köör nyin ku Palɛk ku paan Alɛk. Ku kë baar kënë Pawïïr, wun Ajak wä nɔŋ amɔt ke ye mei wut, Padɔ̈n yen ke mony ye mei thiëër aman nɔm. Wun Kɔŋɔ̈ɔ̈r yen Pareŋ mei, wut Anyaŋ ku Payak ku pan ë Piöör, ku wut Köör nyin ku Palɛk ku paan Alɛk. Ku kë baar kënë Pawïïr, wun Ajak wä nɔŋ amɔt ke ye mei wut, Padɔ̈n yen ke mony ye mei thiëër aman nɔm. Wun Kɔŋɔ̈ɔ̈r yen Pareŋ mei, wut Anyaŋ ku Payak ku pan ë Piöör, ku wut Köör nyin ku Palɛk ku paan Alɛk. Ku kë baar kënë Pawïïr, wun Ajak wä nɔŋ amɔt ke ye mei wut, Padɔ̈n yen ke mony ye mei thiëër aman nɔm. Aŋa cï yäŋ wut, aŋa cï yäŋ wut, të ŋic wun dak acä bï paan Majɔŋ thɔn cï wäär. Ruɔn cä bɔ̈ɔ̈r we yɔŋ piu ku ka bɔ̈ ke cäk ke cïn meede cu thiëëk. Ku ye ya aŋa cï yäŋ wut, aŋa cï yäŋ wut, të ŋic wun dak acä bï paan Majɔŋ thɔn cï wäär. Ruɔn cä bɔ̈ɔ̈r we yɔŋ piu ku ka bɔ̈ ke cäk ke cïn meede cu thiëëk. Wɔ yï kɔc cï mɛi wä cï yom ke ye tek thïn, ku mɛɛl dhïït bä piu thiëëk ɛn. Wɔ yï kɔc cï mɛi wä cï yom ke ye tek thïn, ku mɛɛl dhïït bä piu thiëëk ɛn Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Wun Kɔŋɔ̈ɔ̈r yen Pareŋ mei, wut Anyaŋ ku Payak ku pan ë Piöör, ku wut Köör nyin ku Palɛk ku paan Alɛk. Ku kë baar kënë Pawïïr, wun Ajak wä nɔŋ amɔt ke ye mei wut, Padɔ̈n yen ke mony ye mei thiëër aman nɔm. Wun Kɔŋɔ̈ɔ̈r yen Pareŋ mei, wut Anyaŋ ku Payak ku pan ë Piöör, ku wut Köör nyin ku Palɛk ku paan Alɛk. Ku kë baar kënë Pawïïr, wun Ajak wä nɔŋ amɔt ke ye mei wut, Padɔ̈n yen ke mony ye mei thiëër aman nɔm. Wun Kɔŋɔ̈ɔ̈r yen Pareŋ mei, wut Anyaŋ ku Payak ku pan ë Piöör, ku wut Köör nyin ku Palɛk ku paan Alɛk. Ku kë baar kënë Pawïïr, wun Ajak wä nɔŋ amɔt ke ye mei wut, Padɔ̈n yen ke mony ye mei thiëër aman nɔm. Aŋäär wä dɛɛr ke cïn kë mɛn, ku acïn kë thiëër raan däŋ ee. Kë man ku acie thiëëc raan rɔt yök, yen ka dun wunda. Aŋäär wä dɛɛr ke cïn kë mɛn, ku acïn kë thiëër raan däŋ ee. Kë man ku acie thiëëc raan rɔt yök, yen ka dun wunda. Wut aŋäär wä dɛɛr ke cïn kë mɛn, ku acïn kë thiëër raan däŋ ee. Kë man ku acie thiëëc raan rɔt yök, yen ka dun wunda. Bul yic pa wën tim wei. Arëër an cï cuɛɛc de wiɛr awiɛr wään thur yiëëc kedhie. Ayäŋ de na wut dawic, ku bun Malual abï wɛɛi piny pa wël. Ayäŋ de thur ɣɔn tim de wundït. Ku na ŋödï dat de kueen ë ɣathɛɛr ɣɔn, ku thöŋ ke Baibul aŋäär wuɔ̈t, ɛn aŋäär juöör. Ma kuën liec ë weŋ nɔm wäc ke piŋ rir, ku thöŋ ke Baibul aŋäär wuɔ̈t, ɛn aŋäär juöör. Ma guar wun aka yet pan nɔm ma kuëndït awär akɛn ɣɔ̈k, aŋäär wuɔ̈t, ɛn aŋäär juöör. Ɛn cï thiëthiäŋ adhal wël, ye ŋa ye teer ke dhucieŋ cak raan pïïr ë? Ɛn cï thiëthiäŋ adhal wël, ye ŋa ye teer ke dhucieŋ cak raan pïïr ë? Ɛn cï thiëthiäŋ adhal wël. Ya ŋäär wuɔ̈t dɛɛr ke cïn kë mɛn, ku acïn kë thiëër raan däŋ ee. Kë man ku acie thiëëc raan rɔt yök, yen ka dun wunda. Aŋäär wuɔ̈t dɛɛr ke cïn kë mɛn, ku acïn kë thiëër raan däŋ ee. Kë man ku acie thiëëc raan rɔt yök, yen ka dun wunda. Bul yic pa wën tim wei. Arëër an cï cuɛɛc de wiɛr awiɛr wään thur yiëëc kedhie. Ayäŋ de na wut dawic, ku bun Malual abï wɛɛi piny pa wël. Ayäŋ de thur ɣɔn tim de wundït. Ku na ŋödï dat de kueel ë ɣathɛɛr ɣɔn, ku thöŋ ke Baibul aŋäär wuɔ̈t, ɛn aŋäär juöör. Ma kuën liec ë weŋ nɔm wäc ke piŋ rir, ku thöŋ ke Baibul aŋäär wuɔ̈t, ɛn aŋäär juöör. Ma guar wunda ka yet pan nɔm ma kuëndït awär akɛn ɣɔ̈k, aŋäär wuɔ̈t, ɛn aŋäär juöör. Ɛn cï thiëthiäŋ adhal wël, ye ŋa ye teer ke dhucieŋ cak raan pïïr ë? Kuäär liŋ läŋda, wek apɛi cä kɔ̈r kɔ̈rë, cä kamuc ë Maguɔ̈dït lɔ rëër tɛ̈ɛ̈u, Thiëëc ë jiëc nhiam wun ëmɛ. Ɣööc cïn ye tïŋ cï ke mat, ke bï gɔ̈ɔ̈r ë jam. Kërɔa. Kë lɔ dɔ̈ në nyin tɛth kë lɔɔi. Kë lɔ dɔ̈ tɛth në ciɛɛŋ. Kë nɛmɛ, ye jakë bï duŋ gɔ̈ɔ̈r. Tɛ̈ lööny në nɛn ku diaal, ë diaal yï cɔl aŋuan ɣööc kë nyin tiɛɛl ku tïtï. Ba puɔ̈u ma ba kän ë kɛn, ku ca buɔ̈n ma mat ë kɛn, ma walɛ. Tɛ̈ duɔ̈k ë jiëc. Ku bï Nhialic yï waar, ku alëŋ lɔnda. Kɔc lɔc juëc në nɛɛrku, kënë kɛɛl kɔ̈k bä ke ye cï kuɔn ɛn, na bï dhie ke bɔɔrdu. Ago Baibol ëmën bä ku jɔ lëu në lɔ̈ɔ̈rdu, ke käm lɛc ke wo bä ke jam. Cï bï. Amen. Baibol abï kuɛɛn, ku abï abun abï kuɛɛn, ku bï yen jɔk la tueŋ. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Wël piɛth cï Mak tiiŋ ë gɔ̈ɔ̈r. Mak cök 8, ku kuɛn abä jɔɔk ë cök thiin 21, kääc në 22, ai cök 2. Na ŋic na raan Baibol ë gɔ̈ɔ̈r, ku kuany cök ka tɔ̈ na paan ku bɛ̈n ku dït. Wël piɛth cï Mak tiiŋ ë gɔ̈ɔ̈r, Mak 8, cök thiin 21, kënë 22. Our reading for tonight comes from the Gospel according to Saint Mark, chapter 6, verses 21 and 22. And I will read. Abä kueen ë thoŋ ë Jiëëŋ. Na ɣɔn, na kööl en ë miɛt ë piɔ̈u, ke ke rɔt looi miëth. Ke ke rɔt looi miëth kɔc dït ke, ku bänydït, ku bäny ke Galili ë kööl ë dhiëëth yen. Go nyande Herodiya bɛ̈n ku diëër, cɔl Herod mit piɔ̈u, kenë kɔc röt kenë yen. Go melik nya yɔ̈ɔ̈k, ye thiëc ɛn në kë cï kë kɔɔr piɔ̈ndu bä yen yic. Wɛ̈nda kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke wun kuɔ ku jɔŋ lɛc. Cï wɔ bɛ̈n yök ɛn wɔ kedhie, ku wɔ la kuc yï ma cï wɔ ŋɔ̈ɔ̈th në pial ë guöp. Ba guöp dɛn cï kueen, acäkï piŋ ë kuɛ̈n yic. Kë loi rin ë ye kuunë, ë birthday, aloi bï birthday, ku ka loi bï luɔɔr de. Yen acï mat yic, ë luɔɔr, ku ke birthday. Ba kë guum, ë guum ke de birthday. Ë guum de birthday, acän ke ye Herod yen miëth looi, ë guum rɔn dhiëëth yen, yen ke looi yen miëth, miëth yen piɔ̈u, ku cɔɔl kɔc dïït ke, ku looi miëth. Ku ye guum, ë guum birthday. Ba ɣɔn cï Herod piɔ̈u miɛt, yen la yen nyan de man ë yɔ̈ɔ̈k, ku lueel dhiëëth, ku na jɔ ye derë, ke kë kɔɔr piɔ̈ndu aba yiëk yïn. Nyan acï nɔm de Jɔn Baptist, yen acï bï lɔc. Na wën, nɔm de Jɔn Baptist lɔc, ke yen, kë cï bɛ̈ny baai acï bï bɛ luöi. Go lɔ tiim ë Jɔn Baptist bï tiim ë nɔm bei. Ku de wɛ̈ɛ̈r ë, ku yïn ë nyan ë bï rɔt ë birthday. Yen ë kë cï bɛ̈ny mɔ̈u acie bï na bï bɛ luɔi thïn. Bï ka nyan ë, acï bï nyiɛc diɛt, yen ka cïn ë Jɔn Baptist yen ë bï bɛ̈n bei. Ku bï bï bei. Ku yïn ë ye. Yan ë kë cï bɛ̈ny baai. Ba kënë ye guurë, ku wɔ tën birthday, birthday du, yen ka tɔ̈u wɔ thïn, ë guum de diɛɛr ke dënë, ë 7. Ë 7. Guum de diɛɛr ke dënë. Guum de diɛɛr ke dënë de jam. Alueel yak Yakob aleec wek juöör ëbɛ̈n, lɛckë wek raan ëbɛ̈n, kacke piɔ̈nde ë dït na week. Ku yic de Yakob ë dhiac athɛɛr yak Yakob aleec. Ba ë guum, guum de diɛɛr ke dënë ë lɛc. Yen ka jiɛɛm ɛn, ku guum de Mak ajam ë birthday. Ku de mat ke nhïïm ë kë cɔl lɛc. Lɛc. Nhialic cï luɔi këpiɛth, cï man cï wɔ cɔl man wɔ nhïïm ye kuur ë këpiɛth, ke ka lëu buk leec. Jɔl akëc kuur nhïïm Nhialic, cï kony ë cäthic, cï kony ë pïïr, cï kony ë kë kɔɔric, ku ka lëu bä ya leec. Ba ë kënë ë cuk ŋic, ku wɔ ye, ku wɔ ye kɔc thɛɛr wäär tueŋ, wɔ ke kuc bï bä cɔl bä dhil. Wɔ ke kuc bï cɔl bä tɛ̈de bä ke tääc mataba ë riu. Wɔ ke ye dhiël athïn, athïn, bï meth bɛ̈n ke ye kul, ku agut yïn aya, ku yïn bï jɔ wai lac yiic. Ke kakë, aake cï nɔm ë wɔɔk. Na cï Nhialic ke yiëk wɔɔk në kuc yïn kuulë. Buɔɔt ku ë kuulë, ku wɔ lec, wɔ lec Nhialic. Lec ku Nhialic në këpiɛth. Wɔ cï wɔ nhïïm maan maan në këpiɛth. Alë buk ya thiëc Nhialic. Ku lec ku Nhialic, ye wɔ cɔl wɔ man wɔ nhïïm thaa thok ëbën në këpiɛth, kë cie kërac. Alë buk ya thiëc Nhialic. Lec ku Nhialic, na ca wɔ pɛ̈ɛ̈c në ke ɣɛ̈nkë, yïn wɔ cɔl man wɔ nhïïm në këpiɛth në thaa thok ëbën. Ba na cï wɔ nhïïm maan ye kuulë këpiɛth ëbën, ke wɔ lëu buk Nhialic leec. Yen ka ya në buŋ diɛɛr ke David lëu, buk wɔ Nhialic leec. Kë cɔl birthday, acuk nyic, ku birthday ee kë miɛt piɔ̈u. Agut yen, ku lëu cï mɛnhdu, cï lui birthday, cï raan lɔ bï pïïr ke bï ke cɔɔl, ku bï kɔc, bï kuat, bï ke cɔɔl, ku bï raan ëbën bï cɔɔl ë kun miɛt piɔ̈u. Ba këdɛn tɔ̈ wɔ thïn, ee miɛt piɔ̈u, yen ka cuk kɔc ë guur, miɛt ke David. Ya, lɛc, yen ka tɔ̈ wɔ thïn ë kun cï guur. Ba yï piɔ̈ɔ̈th ayï Nhialic bï woi. Ba luɔi, ŋɛk bï guum de jɔl akueer, ku wä, ku jɔl kuc la jik. Rin tiɛ̈t cɔɔr Abeka, jɔ aa ye, jɔ Yecu Kërtho, ke bï lëk rin. Ku wä, ku jɔl kuc la jik. Nhialic bï woi. Nhialic bï woi. Alaŋ thɔn Makur, yen ka bï wok tënë. Alaŋ thɔn Makur, ee tiiŋ ë cɔl Riaŋ Akɔl cï kuc. Ka kääc tënë, ai mär ka lɛɛr, acï ke tiiŋ wën paan alɛɛr. Cɔl Riaŋ ke wën dïïtda, ke wɔ diäk paan Akɔl cï kuc. Na cä Alaŋ thɔn Makur, cä yuäär lɔ ye kuur, ku luel ka nɛ̈k da bï luöi wo, ke wo cï piɔ̈u miɛt wodhie. Wo cï piɔ̈u miɛt tïŋ cï wo Alaŋ thɔn Makur cuk tïŋ. Aman we paan cï guiir ku ruɛi ëbën, rɛ̈ɛ̈k ke we lääu ku loi ku luɔi cï yïn wook. Ee kënë yen acï wo bɛ̈n ku wo diäk paan Akɔl cï kuc. So, Alaŋ Thɔn Makur, acï wɔ liep thok. Ɣɛn a raan kääc wën yïn cïn a cɔl Mayen. Ɣɛn a cɔl Mayen, Mayen Dɛn Juany Lɔi. Mayen Dagut Jök Ayual. An muɔny pan Alak. Ayual. Yen aya thiök, can a dït rön ë lɔ ke miŋ. Kënë atɔ̈u. Guest of honor aye kun, bäny kuɔn acuk loor, tëë ya leader de Juba, rɔŋdun arɔk. Acuk wok visit wään ë kak rɛ̈ɛ̈r tënë acuk loor adë aca recognize. Ku ja bäny Mabiör Anyaŋ man en kum Kenya ëbën ku ja Nairobi. Acï ke ŋoot wek ke ken bɛ̈n. Acuk recognize ayadë. Ku ja bäny de Kenya raan Ayual ëbën, Dabëŋ, Duɔt Yak, ke bäny muk Ayual. Ku ja akuma, yen ë birthday, ku ke lɔŋ de mïth ke Gäräŋ. Gäräŋ de Col, Gäräŋ de Lɔi, ke ya cuëëŋ nyan cɔl Alɛ̈k, ku nyan cɔl Acol. Kek acï ke dhiëëth de 21. Awan ë jɔ luny tään ke 1 year anniversary. Kënë acï looi wään, just bï ke nyuɔɔth de 21, ku jɔ looi ke lɔ̈ŋ, ke de acuëëc ye ke loor. Aman wɔ cï käŋ ke rou, acuk ke maar yic ye kööl. Birthday ye de 21. Awan ë weekdays, ë ŋa cï ye tääu weekend, ë ŋa cï ye wo tɔ̈u ë kööl ë lɔ̈ŋ. Kënë wek kɔc kuɔ, ë ŋa ye wo cɔɔl ë kööl bäk mat wo, ku buk mïth ke tääu lɔ̈ŋ yic, kuat kuɛɛtken, kɔc ke ruääi ëbën. Ku buk wo nïïm maar ë kööl piny de Nairobi. Aman ë ke ye ɣɛɛr ŋɛɛr Mayen, ka ya lueel abäk paan Aliɛɛr, ën paan Ayual. Ku paan ë Waŋulei, nyuak ëbën acï we cɔɔl, bäk rëër, pan ë adït ayadë, kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈ŋ, na paan Gäräŋ Col, man ë mïth ke tiiŋ dïïtde, ku gän bï raan kuɔ̈c ë nyan ë kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈ŋ, ba dɔ̈ɔ̈r. Ayïn aŋɔ̈t dït cuk nyan tïc kɔc adït, yen, ku piɛth ë rɔt tɔŋ yen wäär ë dït, yen man adït thïn, yen atëra thïn. Nyan tïc Mayardit Turalei, athiak wɔ luaak ë teer, ë kënë, ye kën ke cuk wɔ cuɔl ë kööl. Aye wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, lɔ̈ŋ abï tɔ̈u wek rac, ku wɔ laŋ aya lɛ̈k man adït tïc cï lec tëë wäär, ka ŋic. Aye abï tɔ̈u lɔ̈ŋ yen ë baden. Amen. Ke kënë ba looi, ee family bï abï röör jɔt. Abï röör jɔt, acï mïth ë Gäräŋ, cïn man adït dït. Ku thɔn dït, bï ke tɔ̈u, ke we bï röt jɔt, bäk kɔc wek, ku bäk jɔ ŋɔ̈ɔ̈r wek ë ŋinyduun baden. Modality. Ayen yïn adït ba der yïn agacu, ba ka bɛ̈n kueen, buk thök ëtɛ̈ɛ̈n. Oya, oya. Dear uncles, please allow me to read out these birthday wishes to you on behalf of my sisters and brother and on my own behalf. Twin sisters, happy birthday. You are not the only light to us as a family, but the reason of our happiness as well. My sisters. DJ Gäräŋ ayïk lɔɔr andït rɔp, nyakuëth bei kak pun, anek lɔɔr Gäräŋ Deŋ. Cuai agïr röt, ɛn bɔ̈, Gäräŋ ɛn bɔ̈. Ya bɔ̈ nu bï cieŋ na wɛ̈ɛ̈r ë lɔ̈ɔ̈r kɔ̈u, ɛn atem cï Garwin Production. Godwin Production. Piɔ̈n piɔ̈ɔ̈th cï dhiëëth ka jɔt wunda, nyan akɔmda, nyan cï dhiëëth ke nɔŋ piɔ̈u ruai ku ŋiëc cɛɛŋ. Nyan cï da jël, ëri ke dï ruai ke, wok acïn nyan cï bɔ̈ ka jɔt wunda, nyan akɔmda, nyan cï dhiëëth ke nɔŋ piɔ̈u ruai ku ŋiëc cɛɛŋ. Nyan cï da jël, ëri ke dï ruai. ke, ku ka cïn bɛ̈n cï bï cäät. Wunda, nyan akɔmda, nyan cï dhiëth ke nɔŋ piɔ̈u ruai ku ŋiëc cɛɛŋ. Nyan cï da jël, ë ke ni ruai ke, ku ka cïn nyan cï bï cäät. Nyan piɔ̈u cï dhiëth wun akɔmda, nyan ke maraya, raan cï ye piɔ̈u tɔŋ. Të cïn ë diɔ̈ɔ̈r mat, nyan akɔmda ka cï ba ye tïŋ guɔ piɔ̈th ŋic luɔi, abaŋ cï bï. Nyan piɔ̈u cï dhiëth wun akɔmda, nyan ke maraya, raan cï ye piɔ̈u tɔŋ. Të cïn ë diɔ̈ɔ̈r mat, nyan akɔmda ka cï ba ye tïŋ guɔ piɔ̈th ŋic luɔi, abaŋ cï bï. Kë cï piɔ̈u cï bɔ̈ wun, nyan ayuɔ̈t dït kueer adɔm paande. Nyan akɔmda ka yar wëi kuath ke cïn adiɛɛr nyan wunda ka cï. Wai pïïr wɛ̈ɛ̈r yic Ayual Mathɔn. Wuɔr wuɔc cï wuɔr ke gam. Cäŋ piny rin ke Ayual Mathɔn. Ayual Mathɔn, wun piɔ̈u adhuɛ̈ŋ ku wɔ cie wil cop yic. Wai pïïr wɛ̈ɛ̈r yic Ayual Mathɔn. Wuɔr wuɔc cï wuɔr ke gam. Cäŋ piny rin ke Ayual Mathɔn. Ayual Mathɔn akën kan muɔny, në kë ye looi. Ayual Mathɔn akën kan muɔny, në kë ye looi. Ayual Mathɔn akën kan muɔny, në kë ye looi. Ayual Mathɔn akën kan muɔny, në kë ye looi. Cï madhɔl kɔc dïïr kuɔ kan. Acïn wun ye cieŋ, ke cïn kɔc dïïr, ku riny bɔ̈, abï nɔm la tuek, tuek. Ayual Mathɔn dït, ya nhiaar bï raan ya tim këde ye looi në rin ka Ayual kueer ku kuar. Ayual Mathɔn dït, ya nhiaar bï raan ya tim këde ye looi në rin ka Ayual kueer ku kuar. Ayual Mathɔn dït, ya nhiaar bï raan ya tim këden ye looi në rin ka Ayual kuɛɛr ku kuar. Ayual Mathɔn, wun piɔ̈u adhuɛ̈ŋ ku wɔ cie wil cop yiic. Wai pïïr wɛ̈ɛ̈r yiic, Ayual Mathɔn. Wuɔ̈r wɔ cï wuɔ̈r ke gam. Cieŋ piny rin ka Ayual Mathɔn. Ayual Mathɔn, wun piɔ̈u adhuɛ̈ŋ ku wɔ cie wil cop yiic. Wai pïïr wɛ̈ɛ̈r yiic, Ayual Mathɔn. Wuɔ̈r wɔ cï wuɔ̈r ke gam. Cieŋ piny rin ka Ayual Mathɔn. Ayual Mathɔn akën kan muɔny në kë ye looi. Ayual Mathɔn akën kan muɔny në kë ye looi. Ayual Mathɔn akën kan muɔny në kë ye looi. Ayual Mathɔn akën kan muɔny në kë ye looi. Ku mony Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ya mony Junub. Ëköölë, ke we tök abac, ë ka mɛɛc kɔc juëc nïïm, wën ka tik ke thɛɛr pïïr, wën cɔl birthday, ɣɔn luɔɔr acuëc. Acï gɔl kɔc jam, acï wau ku introduction, ku acuk nhiaar, ku cï Nhialic cï gam. Kë lɔc cök, ke buk lueel happy birthday to Acuëc. Live long on earth in God, even day in favor of you, and in the guidance and glory of your parents. Amen. Anyway, my prayers, tɔŋ Acuëc, acie piŋ ë thoŋ ke ye jɛn lueel, ku bï yök rɛn ë ke dït, acie piŋ ë thoŋda. Wek wut Ayual, ëkööl ë ke kööl yï nyan nhiaar cïn ë thiaak. Ɛn, ku wën ɛn cï lɔc, ɛn luel ye diäär ke mony nya lɔc, jɔ rɛc mony aca lɔc ëkööl. Nyïïr kuir akuɔc, na ye raan kuc kuir akuɔc guɔ, ke cï bï ŋic. Ku na ye kɔn ŋɔn ŋic yen, ke yïn tɔ̈ mïth ke yïn. Ee yïn ë ya wo yï ca wën, ku tɔ̈ keek ëbën ke mïth ke kuir akuɔc, ku mɛnh kuɔc guɔ, ye ke kuir akuɔc dak. Alueel raan cak yïn ë kɔn ŋɔ̈ɔ̈r raan kɔc jör ke bɔ̈ wun. Kuir akuɔc bï ɣɔn yïn lueel number one raan ke ke kɔɔr. Ka kueth ë cï dɔ yök në ya kuir akuɔc. Ɛn akuc Nairobi. Të ŋiɛc ba yen ë cɔl Greenspan, yen ke arëër thïn. Ku tɔŋ kɔc ŋic yen, na wën ke piɛŋ, raan UN, Agäk, Agäk Nyalei wɛn ɣɔn man. Ku alɛn acie dɔ yök. Ë duɔ̈n looi ke kërë mɛn wun ë ya këdu, kërë mɛn wan wun ë ya këdu. Ku jam puɔ̈k, ku cï nɔm athok. So, kuur töŋ, athiɛɛi kë tɔ̈ raan dɛ̈. Acɔl bɔ̈ ke dɔ̈ɔ̈r kë yïn wec ëbën, wacku, ku märku. Arɛɛr ëbën, abuk cï nyin ë yïn secretary, cï nyin dï, ë këden. Wën aa luel man Ayual wɛ̈ɛ̈r kɔn ɣɔ̈ɔ̈c, de kun cï Ayual ku kɔn ɣɔ̈ɔ̈c. Ku jɔ ŋa dï bï malë. Ku cä wun cï wä ke nyuc, guɔ tïŋ ku Ayual cï kɔn ɣɔ̈ɔ̈c yen ë kun alo status. Ke ka wär wɔ, ku jɔt ke number one, man acuk jɔl wä Ayual cäk ke yo. Ɛn amit piɔ̈u, kun miɛt piɔ̈u, ai wël ke pan, ku cïn dɛ̈ ku miɛt piɔ̈u, na wec cök. Kun ë kun wok yïn, my brother, yïn wën ë kuc akuɔc. Kun aa lueel, ka piɛth bï nyan ë mïth ya, kuc akuɔc. Wɛ̈t ka kun kuc atɔ̈, deŋ atɔ̈, Juba. Ku jɔ wɛ̈t thii ku deŋ cök, amïth arëët, deŋ ke raan. Paan adeŋ cök. But kë woi luel mony aya, ruɔ̈ɔ̈n, ku thööl, wec yen, ba luel wɛ̈t yen tɔ̈. Ku cïn yɔ wɛ̈t yen tɔ̈. Thööl, ye ruɔ̈ɔ̈n, ku ye mony aya, ku cïn yï ca. Ke kööl në tɛ̈ɛ̈k rɛ̈ɛ̈r yï tɔ̈u rɔt ku thööl, ku tɔ̈u rɔt ku röt. Kɛ̈n pïïr wɛ̈ɛ̈r rɔt lɔk jɔl lueel wek, cän wec ë thiëëk. Mïth ë kuir akuɔc ku tiëŋ kek, ɛn ë piɔ̈u miɛt. Kuir anyiëëk kɔc kɛn bï cath bɛ̈c thok. Guɔ maan ku cän ɣɔn, ɛn la kɔn muk. Na ɣɔn ku jɔ thɔɔr jɔ ɣɛn ë wun ŋɛk. Guɔ lueel dï ɛn ŋɛ̈ɛ̈r raan cök. Nhialic cɔl ŋɛ̈ɛ̈r ɛn dɛn de. Pïïr dɛn ye, de nhom nïïm dɛn yen jɔt, yen jɔt ɛn ŋɛk. Cän de kɔc kɔc nyɔɔk kuir akuɔc. Anyiëëk kɔc ke cï baai, ke cï baai dɔm. Ku jɔ diäk. So, din dɛn ë lëk të le dɛn kuɔc wee, ɛn cïn rɔt, ku jɔ tääu, ku din kuir akuɔc. Acïn ya jɔ cï man kɛn ka, but ɛn ë na. So, mɛn na ba jɔ muɔ̈th wɛn, we cak lec wun ayuɔ̈ɔ̈th Nhialic abï tɔ̈u wek ku kɔc bï jam ciëën, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. So, ë raan ë cɔl Deŋ Arɔŋ Yɔl en ka bï bɛ̈n. Raan ë Kɔŋɔr, Kɔŋɔr, jɔl a Dacuek, jɔl a Röi Röi, bï bɛ̈n tënë cak mɔ̈th. Rin ke cɔl Deŋ Arɔŋ Yɔl. So, ɛn ë nɛn ë Gäräŋ Col. Man Gäräŋ cɔl Col Yɔl Arɔŋ. So, wɛ̈t jam wɛ̈t. So, ee nyinda ka bä represent. Yeah, amit piɔ̈u arëët birthday nyïïr Acuek. So, athiɛɛi, ku athiɛɛi kënë I'm proud arëët because athiɛɛi kënë raan ë gɛm ë kuar kuardiɛ̈. Ë cï paan Acol Yɔl cï thiɛɛi. So, ɛn ka cïn Acuek ka cï ke dhil ëköölë. So, I'm very proud of that. So, athiɛɛi diɛ̈ den ba ŋot tääu, paan Acol, ba ŋot thiɛɛi kaman, bï ŋot bï Acuek kɔ̈k, bï ke dhil Acuek kɔ̈k, kek Acuek. So, yen abï kɔc tɛ̈ɛ̈n. Ayen wɔ cuk ke leec wɔ kɔc guëër bën, bën, bën. Wut Ayual. Amen. Ku jɔ ya wëi kuɔn cï bɛ̈n, ku jɔ ya wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wek cuk ke welcome. Paan de Nyuak, de ye kööl, de ye paan Ayual. Na cuëëŋ, ke kɛ̈n ke col Maguar. Wek cak leec, wek Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wek cï path yiëth nyïïr, rin ë jam. Ku raan kuɔɔc, acï ril lɔ, bï nyïïr ke. Agäu kï cï ku bɛ̈i, ku wo cï col dan Bul Magaar, acï lɔ thäl ë rëër piɛth agäu, yen aya lueel aye le col de Bul Magaar, paan ë bï raan kuöör. Nhialic kënë wek wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r aŋuɔ̈tdït. Kööl ë wo mit piɔ̈u, ke wo kɔc ëbɛ̈n, kë mit wɔ piɔ̈ɔ̈th. Ku raan tënë wo, wo cä cuëëc kɔŋ lɔ rac cuëëc wun kääc tënë. Aa rac cuëëc ke Nyuak, wek aa cuëëc ka Ayual. Në ye köölë, ka cuëëc ke mïth, aa cï cuɛɛr bɛ̈n në ye köölë. Ye kë piɛth cï ŋö, ye raan kë jɔ wut Ayual looi, cï kë cï wek ye tïŋ ke cï nyuc tënë, yen raan. Kɔc aa cï bɛ̈n, kɔc aa cï piɔ̈ɔ̈th miɛɛr, wo deŋ acuëëc ke diäär, ku acuëëc ke mïth, Nhialic kënë week. Wek cak leec, rinkï, yan acie jam arëët. Rinkï ya raan cie duk, duk atem deŋ kɔ̈ɔ̈c. Wo ka nyïïr de ke piɔ̈ɔ̈ny, ade nyïïr cï ɣäi pol. Wo nyïïr ke rol ŋɔ̈thɛn. Ke kɔc wun kääc ëtënë, ee ke mïth atöikï. Kek aake kääc, ke ŋa ya lɔ aca wut peec ëbën ëbën. Wun aa lok aca tim thok, aca kän dït, ku kän thii, aa miöör acï ke bɛ̈i paan acï ŋaak. Nhialic kënë week. Yan acï bɛ jam arëët acän thaar, acï lɔ, ë lɛcdu wek, wek cak leec, ku nyin kääc an, ye köölë ëmënë, ee nyin ë bäny de Ayual, nyan kë raan kööl acï kuc, ade puɔ̈u tuany, lakin ëbɛ̈n ë ka tɔ tueŋ, ku la, bï ye cuk. Wek cak leec wek paandït, ku kɔc ëbɛ̈n ëbɛ̈n rin ke wun ku wään ku jɔŋ ku la nyin. Shukran, mama. Raan bï bɛ̈n ë bɛ̈ny Nyaŋ Ajäŋ. Rin ke wun ku jɔŋ ku la nyin. Diplomat Aŋa Gɔ̈k, chairperson, ke ya Juba, ku ja kɔc ë kueer ëbën, kɔc dït ka Nhialic, shabab, ku märkië, ku nyïïr ë kekië, ku märkië ëbën, cak looi rin ke wun ku jɔŋ ku la nyin. Rin cä cɔl ya, Ajäŋ ya, ku Ayual. Happy birthday, yïn Acuëëŋ, ke bï Nhialic wɛ̈ɛ̈m, bï Nhialic wɛ̈ɛ̈m thiëëk, bï parent thiëëk, bï bɛ̈n nhial apiɛth. Yen wek baai, acïn kë dït bï ya lueel, ka mïth thiin ŋot ë kɔ̈k, acïn kë dït bï lɛ̈k keek. Ëköölë, ë löŋ ë cä dït, ku jɔ ya dïïr. Ago mïth thiëëk bï buk pial, bï ke muɔ̈r piɛth, bï ke Ayual bɛ luɔi, bï ke Twic bɛ luɔi, bï ke Junub bɛ luɔi. Taban, yïn wek baai cï jiɛc aa yïn thïn, Bol Akɔ̈k, ku ja chairperson Twic, në crisis. Atïŋ wën ë cï man kënë, ka le dhap tök. Yeŋö bï 2000 bï bei, ale wun ë cï. Bei, e dɔk kɔc dïtë, e dɔk kɔc nyuc, e dɔk kanitha. Thank you. Okay, good. Bɛ̈ny, rɔ̈ɔ̈kdun. Bɛ̈ny Mabiöör Anyaŋ. Bɛ̈ny Ajaŋ Deŋ Kam. Bɛ̈ny Akeer Ajaŋ. Bɛ̈ny Gäräŋ Macuer, ku manden märken kedhie. Bɛ̈ny Diäk Ayual cï jam. Bɛ̈ny Cabaŋ Ayual, ya, Ayual. Kɔc ke artist, a good MC, naŋ Thɔn Makör yïn ca muɔ̈th, ca bɛ leec, long time yïn kën bɛ tïŋ, bɛ̈ny David, raan ëbën cï guëër, we cak muɔ̈th ëmën thɛɛi rin ke Nhialic ku jal rin ke paan de Junub Sudan. Yen ë kë piɛth arëët, kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt ku kɔc diɛɛr. Cän kë cït kän, yen ke ya kë miɛt piɔ̈u, nɔŋ mɛn raan piny nɔm, raan cï dhiëëth, raan cï dhiëth. Ee ke looi, ku jɔ bɛ piath arëët, bï kɔc ke rou wala diäk ŋuan ke dhiëëth ëkööl tök, ya kë miɛt piɔ̈u aya. Ka kënë, yïn Gäräŋ, I think, yen ke luɔi celebrate wën, raan wek kööl. Aŋiɛc wek cï dhiëth mïth kɔ̈k. Lakin acïn mïth ka cïn an, ca ke birthday ken looi. Aya ke looi, musawa. Wën ye kuat bɛ̈n, ya kɔc tɔ̈ baai. Lakin kë ya yök cï kɔc bɛ̈n, ye ke yen kë wën. Acuɛɛr acï ke dɔc dhiëëth, ku acï kɔc ke dhiëëth dhiëëth, ayeke cɔl riɛl thoŋ Jiëëŋ ɣɔn. Ayeke cɔl cän. Arin ka piɔ̈u ka. Rin ke cɔl riɛl, ai bɛ̈n dhoot tök. Cä raan. Raan acï dhiëëth, acï cak wën bï ya dhiëëth tök. Lakin dït, ee dhiëth acuɛɛr, lakin dït ee dhiëth tök bas. So, ku nyiëëŋ, ku na cï ke dhiëth ka acuɛɛr, ke wën aa diɛɛr. Thɛɛr wäär. Amanë, diɛɛr dhïc ka luk ke celebrate, wo mit piɔ̈ɔ̈th keek. Of course, An, bï kɔc kɔ̈k yök, yök ëbɛ̈n, kɔc ruu, ku man diëër, ku yan bɛ̈n ler tɛ̈n. Taban, bɛ̈n ke juëc aa röt ke Nairobi. Bɛ̈n bï kɔn rɔt. Anɔŋ dɛ̈t bï yök kɔn cɔl baby shower, they are all online. They celebrated Nairobi tɛ̈n. Aka ye diäär bï röt entertain, bï röt kä. Yïn kɔc bɛ wuɔ̈t yïn miäk. But let us celebrate tonight. Mïth ku piɔ̈ɔ̈th man käu. Duɔ̈n nyan kuc ku ɣän mïth. Duɔ̈n yïn yök ater. Na cɔk yï kan yök. Le wek diɛɛr ëlä jal ëlä wa cak cï ke bɔ̈ ëlä. Na luk ka yï cök cieŋ, mïth ka cï ke biɔ̈k. Yen kööl wään before this week, raan cɔl Rɔk acä yök tɔ̈ Juba. Ku wo lɔ celebration akuec alok looi. Ee ku kɔɔr bä tɔ̈ thïn. Go lɔ ke yen jɔ kɔn bɛ̈n, kɛ̈n jam ku kɛ̈n rɛɛc, bɛ kɔn bɛ̈n. Ku bï bɛ̈n ya bɛ̈n cïn bɛ̈n. Ale bɛ̈n. Awär aköl ka röt jɔt kedhie, yen a jam, ku däu mɛnhthiin, wär mɛnhthiin. Ku lek maka bï nɔm ë. Bï gɛ̈m ë bä ke official ku lek bä. So, ku bɛ̈n bɛ man ë, aŋö piɛth ku kɔc daar, ku kɔc bɛ mɔ̈u, kɔc juëc akë ku bɛ yök. Man jom, akuc ku tɔ̈. Ke kɔc kuɔ, cï cɔl wën nɔm piɛth. Ku ke nïm aa ku piɛth ya blessing abiɛɛi. Go paan ëbɛ̈n, Macuer, ku wään ke yiëk, yï nyan yï wën cï kuel. Dhiɛɛi keek, ŋuɔ̈tde kuɔ̈ɔ̈k, mande, paande ëbën, ago käŋ yök, ka ben ke muk. Na raan ë dhiëëth, go muk, yï kɔn ke raan ë muk, ku ke. Kë kaar lueel, ë ka cïn ka wën ke lueel, ke jɔl mɔ̈ɔ̈k ke lueel yen. Mɔ̈ɔ̈k aril. Alë bä dhiëëth, na cie muk, ke yï man ku wun, yen mɛɛn, nɔŋ kɔc kɔ̈k wään thɛɛr Jiëëŋ. Aröt looi raan, raan ë yak ku reec, në bï raan cï ye cam wën ke cam arëët, wën ke pit acän. Mony ë diöör nhiaar arëët ë mony pit. Ke bɛ tɔ̈ now. Na ca meth aa dhiëëth ke them bä muk, na cɔk cien kë tɔ̈ ke yï, ke yï nyuɔɔth ë nhiëër. Nyuɔɔth ë nhiëër yen mɛnhdu. Bï ŋic cïn capability bï në muk. Lakin piɔ̈ndu atɔ̈ thïn. Ku na tɔ̈ piɔ̈u këde, ke Nhialic abï këde. Ka yen, piɛth bï ya lɔ̈ŋ, paan wään mäthëda, jɔ piɔl, bï tëden yen la joor thïn, bï tɔ̈ ke piɛth, ke cïn ë janai, ke cïn ë tiɛɛl, ke cïn ë ka juëc wën ë kɔc ke cök kɔɔr. Dɛ̈t bän jam thïn aya, wek kɔc kuɔth, wek bän aŋiɛc ke lui akuma. Acïn dɛ̈t cɔl akuma, ee raan. Ɛn ë kööl ke yï miäk. Kar ba lɛ̈k wek, wek diäär, wek aa juëc ëtɛ̈n. Atiëk röt ëmɛn. Ke kɔc lë bï wek wuöör aa mïth cak ke dhiëëth, ku ka kën bɛ̈n, cï ma wën cïn ye ba la kut tɛ̈n. Anɔŋ kë cït kän, ke kërë kuat, yak them bï röt thii, ke kuat bï ke ya bɛ̈n. Yak mïthkuɔn yɔ̈ɔ̈k, bï ya bɛ̈n, agoku piŋ, bï ke daai. Na röt thii ka yuäär, bï ke bɛ̈n wën ë käni. Ku ŋic, kuanden ë cɔl ëlë. Wo tɔ̈ paan pei. Ku kënë akar bän jam thïn. Paan tɔ̈u thïn acie paanda. Wo röt yök cï wo tɔ̈ paanda. But we cï tɔ̈ paanduɔn. Aku cï paanduɔn aya nɔŋ löŋ ciek yen. Na nɔŋ kë tɔ̈ ke löŋ ke yak riëëu. Kënë yic. Cɔk ë dac yic, ke ka lueel, okay, lueel dɛ̈, ke ka ŋiɛc, ke ku guɔ ŋeec. Na ca ŋeec, ke yï bï kërac aba lueel, ku keek dhadu abï ja yök thïn ëtɛ̈ɛ̈n. Kë yen bï tɔ̈, apiɛth ba ya polite. Na ye raan cï kakë, ku cï dɔm ke lɛ̈k yen, okay, wait, lok police station. Cakë röt yen lɛ̈k police station. Duökï göök. Aca la police station ke cï kë bï bɛ yök, ku cï tɔ̈ ganun yic. Lakin na lueel bä riir kï tɔ̈ rɔt kï, ke ka lëu bï woi, ku loikï, ku loikï. Kënë akar ba lɛ̈k wek, ku piɛth ka piɛth, lak lɛ̈k kɔc kuɔn. Ku raan ë dɔm wään thïn, awään bï thok wään ë wek, cak leer wek police station. Lakin police station bɛ̈n bɛ dëër, acï bɛ̈n wɔ pɔl nuthi. Dɛ̈ ya, wek pɔ̈k cï wek police tïŋ, cɔl tïŋ tïŋde, ku ca tïŋ yïn kat. Na kar, ka bï ŋic yïn yïn nɔŋ jirima ca looi. Jɔŋ ye wek riööc ye nɔŋ yic, ka wek duɔ̈k riööc. Kɔ̈k aya raan wëi ke ke guɔ bɛ̈ɛ̈i wek. Wëi ke bɛ̈ɛ̈i wek acï ke ŋic wek kum. Ku cie kë buk bɛ dɔc tuɛny bei. Kënë wëi. Cï ke ŋic ke tëdɛn ye ke pïïr thïn. Aca ke piööc kalas. So, aya, ke thiëc nɔŋ wërëk cï bɛ̈ny. Na nɔŋ wëndun yïn tɔ̈ thïn ë private, ee kë ca juur, duökï police jɔl a wun sakit. Na liu ke nɔŋ ke kääc bï tɛ̈n, then rest I will come. Ku acɔl sakit. Na bï police cïn bï ya lɔ ɣööt sakit, ke cïn warrant cï yen en. Bï lɔ free. Yïn cï tɔ free, yïn cuɛt piny. Ku wïc. Wën nɔm agreement ca thaai, ku cï raan baai, I think. Akɔɔr bï bɛ̈n ke yï kɔn thïn. Yen tëde, yen ke cök ke police kɔɔr bï lɔ wun lazim bï thïn. Na kɔɔr yïn cɔl tït bï. Nyaai ke tɔŋ. Tɔŋ lɔ wïc kɔc nïïm. Alë ben yï wär. Tɔŋ jam run, raan wok be tɔŋ, raan ben ke piöök tɔŋ. Yïdu, alë ba yï, akɔɔr buk rut a päl piny. Ku luel amääth. Smile, luel, "Yes, sir." Yeŋö luel? Okay. Like that. Kënë ke jɔl wo wek akun, acan buku share. Na nɔŋ ka juëc ai bɛ̈n nhial, wa piɛth buku röt educate. Acïn lon dɛ̈ na looi buk tën, ë buk wek kony. Wek bäk röt kony. Wek, ëmɛn käu ëtɛ̈n, tharabeth nɔm ëtɛ̈n, kë cak ɣɔɔc, ë ɣaac ke nɔŋ ŋa? Aa baai tɛ̈n. Ë wën ë dhadu wɔ cï rɛ̈ɛ̈r thïn ëmɛn. Ku kuïn bï cam, awäc ë nɔm ke. Thukul bï bï riɛl thïn miäk këde. Ku wën ke juur këde. Alɛ̈k lii maybe ke ka ke bɛ̈ɛ̈i America. Acï raan cï nɔm dɔm. Ala pan akï. Ë ka raan ë yïde, na bï nɔm looi ku. Ba na kuc looi, ke yïn. Contribution looi, acï looi ya. Ku bï yïn a wu. Ke kuc. Ba ye, yïn jam arëët, cä ka de bï wek ke, bï nɛ̈ɛ̈r yï de ŋic. Ku yïn, aye kuc jam, aye riɛl. Ku wek, keek aya kɔckë, alë buk ke leec ë, na pïïr wek ëtɛ̈n, ŋuɔ̈t tɛ̈n na wësi, ku ë mïth cï ke ye ka ye, malë ye rɔt ke nyiin, ba dhuk ëtɛ̈n ëmën, kɔc piny athïn, acï rɔt wa. Acie na kuckë, aŋickë, aa wo kuɔ̈n ya. Acän ë kɔ̈u cä lɔ kueen, na ber miɛn ë löŋ arëët, ke ka bï rɔt baai. So na ka kɔc ŋic cä ka yiɛɛr bï wek dɔm, na kɔc kɔ̈k kuc ka. Lakin akɔɔr bï ɣɛn ë piɛth bï ya jäl bï piɛth, ë raan guur löŋ, ke ka bï kat, aa löŋ apiɛth ke. Wa yen, Wek ca leec arëët, my brother, Abu, and God bless you. Your twins, maybe more will come. So my blessing, there are there. Also, I can bless. And I also need to be blessed, isn't it? So, kë thiin ye tɔ̈, ba mar kɔ̈k wïïr. Wïïr du pial, brother, no. Ka jɛ ke bï jïï, na wïc röt wïïr. Ka kïn thok, no, pän röt wïïr, wɛ̈t nɔm. Eko. Ya, ya. Yïn na, yen, on Monday, yï ba tïŋ baka, ka miɔɔr. Ka ku tïŋ, yï. After year, when God will put it away, we have not seen you for some time. I hope you will. And I will be here. Thank you very much. jam thïn. Wɛ̈ɛ̈c në nyaŋ en a gany rɔt cɔl nyaŋ. So comedian dït aliu, ke nyin acï lëu buuc piny ya. So kë bï wok ye köölë, ee yï rou ë kop, ee këdäŋ, ee dhïn acuek. So, ku ye Thanksgiving. Kë cɔl dhïn acuek, kë cï muɔc rëër riɛl acï bɛ̈n. So, wo röt dhiëër. Ku nɛŋ ɛn të bï ŋɛk miɛt guɔ̈p de bɛ bï yök. So raan cɔl Gäräŋ acuk leec arëëtic. Kɔc padhol cɔɔl acï liu, anɛŋ raan töŋ cööt, ke raan akɔɔr bï ya lɔ̈ŋ, ku bï yök tɔ̈ community. So kɔc bɛ̈n ye köölë ë ɣalic, nɔŋ kɔc kën thiëëk. Ka kɔɔr bä ke cɔl riëëu, bï buɔt aa bï ke ca tɔ̈. Jur cɔl diɔ̈ɔ̈r ë kɔc puɔ̈c wakɔ̈u, luel karë mɛnh cï dhiëëth, yɔŋ bï cam. So na kënë yï puɔ̈c, ku yï ŋot kë kën thiëëk, ke kën akɔɔr bä ke buɔt aa ka bä ke ca tɔ̈. So ënɔŋ tiŋ Gäräŋ. So gän kuir akuɔc. Tɛ̈däŋ kënë, atääu an cï thïn, ë kööl ɣɔn yen jiël, Agau ë nyan mel ë kuir ayï apiau nɔŋ wook. Ee ɣɛn tëm ë tikit. So kënë amiɛr guɔ̈p da bɛ̈n ca bɛ tɛm tikit, ku le bɛ̈n ke ɣääc. So kɔc kuir ɣalic ye köölë, athiɛɛi dɛn bï wook. So ku wek cak lec cän cak agam cam, ni Nhialic bï atɔ̈ kɛn week. Ku jam arëët, because ë kɔn dïŋ piny acï cuɔt. Kë looi tënë, acie kuɛl, ku acie ŋö, ee birthday. Ku birthday ŋa looi, ee kë bï meth ba dït taar, thɛɛr kɔ̈k bï bɛ̈n. Can bï a ŋic wan tɔ̈ në piny nɔm, acï wun, ku man acï ke lueel ke cï kë. Kë cam bï jam arëët an Marial, an acï lɔ gɔ̈k wäär. Na la gɔ̈k wäär, ka däŋ tuany anyin, nyindiën ë rɔt looi le rou. An cï lɔ jɔ rɔt nyuɔ̈th cän ba man nya ba jɔl a tïŋ guɔ̈p. Ke man nya jɔ cɔɔl ye nyïïc jäl. Na thaŋ thiin ë go nyin rɔt looi le, na rou. Man nya go dhuk bï. Ku le nyandu yïn ë paanduɔ̈n, yïn cï bï a tök thïn wɔ bï juëc. Monydu yen aa kaadiäär, ku ë tuanydu ë nyin. So, kë bï a jam, a jam arëët, aŋuɔ̈t ke adhiau ya piɔ̈u. Na ye jɔl a Thalith miäk, ke wo ba yöök thaŋ däŋ, ku thaŋ cï kënë. Wek aya wek piath ëbën. Märkï, ku jɔ nyïïr ë ka cï wek piath ëbën. Ku raan cï dhil, yïn ë mɛnhdu aye cath. So, deŋ tïc tɔ gɔ̈c ke wo luɛɛl, na wën ca lueel na bä ya cɔɔl, go lueel mɛnh cï ca ŋic ëmënë, acï nyande cï cɔɔl, ku acï rɔt caal ë nyande, ku alueel nyande kë ca yök aya, ai kɔ̈k kɔc rïït nïïm aya. So, ya kë thiin ë tɔ̈ bï ya ŋic, na ca wä nyïn amiɔl, ke diɛɛr aa kë cool nïm ba tɔ̈ rɛm bï wä ya ŋic, cï bï gɔl ariɛu riɛu ëbën. So, wek ca ke leec, maktam, pan, ku ja thöny ë bäny ku caan liu, ka ye riëu, acï liu bɛ̈n ke aliu. Ee raan wek tïŋ kanitha, thöny bï cï bɛ̈n tɔ̈u tënë, ku thaŋ bɛ̈n bɛ̈n. So, bäny arëër ënë, aŋoot ke ca riëu tɔ̈u tënë, ku kɔc ëbɛ̈n cï bɛ̈n, wek ca ke riëu, wek ca ke muɔ̈th arëët ke wun ku aku jɔŋ dït ajï. Amen. Ee yïn dïïr nyuak, ku ka thii ke abuk ke kol ka bï thok, abuk ke lëu. Kë ye bɛ̈ny nyuak ë Juba, yïn cï bɛ̈n ëtën. Wo këdënë, wo rɛ̈ɛ̈r ke wo mïth ke thukul. Aa diäär rɛ̈ɛ̈r mïth ke thukul. Ee tit, ee tiŋ, ee raan tit pomde, pom lɔ aɣeer. Or ke gurum ɣäi gurum, gurum tit nyïk aɣeer wakɔ̈u, këde ɣäi, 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 ɣäi. Ake rɛ̈ɛ̈r baai ëtën. Raan de rɛ̈ɛ̈r ëtën, ee raan cï bɛ̈n yï lac, ku ka cï ben dhuk, ka cï wïïc yök, ku ka cï ben dhuk. Kë yan kënë lueel, alëŋ kɔc dïïr kuɔn cï mɛɛr wo yiic ëtën. Raan acï nɔm baai, aŋot ke rɛ̈ɛ̈r paan raan dɛ̈, ku ka lueel ë ka community ben ke, ku ka ke wook dhaatu ke wec aba. Ë kɔc ke ye bɛ̈ny nyuak, ake cï nyuak Nairobi or nyuak Kenya, ku cïn ë mat, ake. So, a jam wok kɔc dïïr, ke kën bä mar Juba. Wo cabam thiin ku diɔɔr, muk mïth ke thukul, wo cïn mïthkïla. But alë kɔc dïïr yïn tuɔɔm mïth ke thukul yiic. Ku acïn ku tiŋdï, ku lɔ thukul, abɛ yic de. So, ɣɛn cï raan dɛ̈ rɔt Nairobi. Raan dɛ̈ rɔt tïŋ man ë lueel ye wek kɔc dïïr päär. Ɣɛn cï rɛ̈ɛ̈r bɛ̈ny Nairobi. DJ, cak din, cak thiëk. Oh. Ɣɛn, man lui Kenya, I'm a citizen of Kenya. I got the passport and the ID for Kenya. Alëŋ raan ë ID Kenya wul në or passport Kenya ke jɔt ë tïŋ. Ai, ke kë looi ID Kenya, ke cïn lui Kenya. It's up to you. Ɣɛn ë nɔm ta, ku jam ye tɔ̈u tɔ̈u. Yïn ë gɔc na nyɔɔt yï ɣɛn ë introduce. Ye kë ɣɛn na kënë. Ku kony wek man ë ɣɛn ë. I hope wek. Malec, jam ya ku. Dït ke paan ë Tuïc, kaman ku cï cath kenë week, kɔc ëbɛ̈n tënë, ku jɔ ya paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ke jɔt rot, raan ë paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r jɔt rot, ye tik, ka ye mɛɛn thii, ka ye raan thii jɔt rot. Bɛ̈ny Col Gäräŋ, yïn ca muɔ̈th arëët yï bɛ̈ny de Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku jɔl aa kɔc cath kenë yïn. Wek cuk ke muɔ̈th arëët ke Nhialic, jɔl aa paan Ayual. Wek ca ke muɔ̈th arëët ke Nhialic paan Nyani. Yen, bäk päl ɛn, na ye nyin ë löŋ ke an, jam la kärë. Lakin, wɔ cï käŋ kɛn ë wac, wɔ kɛn cï thɔ̈k kɔc kuɔ. Wɔ nɛn luɔi de luɔiku, ku wɔ ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r society. Na wën, ka kënë acï ku dɔc gɔl. Acï ku lueel, na cï kënë dɔc gɔl, ku wɔ lɔ thïn, ku jɔl a tïŋ. Now, wɔ cï wɔ jɔ tɔ̈, ku wɔ kɔc la käŋ kɔc arëët, ku këtï, acï piɔ̈u thok ya tënë kɔc ŋa, kɔc wɔ. Akënë abäk puɔ̈l ke ya wän. Na ye nyin ë löŋ wën, ke wɔ cath tënë. Ë thar abɛn yak tïŋ tï, jɔl a raan nyin ëbën. Agut ë secretary paan de South Sudan. Aa kɔc ke cath kenë ɛn. Wën ë mat cän a jäl. Raan aa cɔl Nyir Macar Gäk abï rin ka bï ka lueel. Yen kë ka bä lueel. Ɛn an, tiŋ Padɔ̈ɔ̈r, an, cɔl Ajak Gäräŋ Diɛɛr, an, Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku an, thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r Padɔ̈ɔ̈r, an, man aluɛɛl bï cän a wuɔ̈t. Yen, man aka ɣɔn tɔ̈ tïŋ, aja kuc, na ja thɔ̈n wek ku luɛɛl aka bï bɛ̈n alɛ, ka ja kuc bï man nyaai bï nyin bï bɛ yï kuat wok. Ku ba guɔ mar piny ëbën. Ke ka ba lueel, ka ba mar piny. Yïn ago luɛɛl ke yïn na le raan de paanden, ya thiin tɔ̈u tënë, ke bɔ̈ tënë. Makarapon ca dɔm kɔ̈u, aban paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r aba rɔt ba thuɔɔt thïn. Ku bak ke lɔŋ aba ke jɔl yï looi, ku aba ke päl ake awäc, ku acïn yen wɛ̈t dhiɔp. Ago luɛɛl jɔt rot. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn jam, we bä ke muɔ̈ɔ̈th, wundït ë cɔl Ayual, we bä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn ë mɛn ë naŋ kä. Ku na tïŋ ɛn ka ke tïŋ ka nhiaar wek, le bɛ̈n ye, wek ku cï nyuäth, cï jäl wuden ku cï lɔ biic, ka cï ya yen ëtɛ̈ɛ̈n, ɛn ë tïŋ nhiaar wek. Aya ɛn ë raan ë Duk. Ku të dhiëth aa tïŋ, ɛn ë dhiëth kɔn ŋɔ̈ɔ̈r. Yen cï ɛn ë cɔl Akon Luɛm, mɛt anyaar ɛn ë nyaar paan Yuɔ̈ɔ̈r paan Acalan. Ayen, atiëŋ ë nyaar paan. Wek paan Agäu, ɛn ë bɔ̈ të tɔŋ wek, ku we bï gäm athiɛɛi de malë. Yïn Agäu, Nhialic kenë yïn, ku cäŋ aka, cäŋ baai. Acäŋ wën ɛn na cï moc lueel ë cït kënë, ke yïn piɔ̈u ayum. Acïn kë gɛ̈r ye lueel, ke ye cɔl cäŋ, yen ayïn rɔt mac lueel, ku na kuc cäŋ, ka cïn rɔt dhil duɔ̈c ca jar nhial. Ke yɛn, acïn kë wën yen buk ya lueel, athiɛɛi kenë yïn, ku acuɛɛiku, Nhialic kenë yïn, abäk aluɔ̈p cuk. Ë wëldu agut cï wuur abä tääu thïn aya, na ca moc miëët piɔ̈u ke yï miɔɔc, kën aca thɔ̈n ë rin ke Bɛ̈nydït. Amin. Tuŋkun thook ëbɛ̈n, ke wɔ ye wut nyuak, ke math ke rin ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ke kɛ̈ɛ̈c wɔ tënë ë miɛt piɔ̈u. Na cï nyanda cä cuëë bɛ̈ɛ̈i cï man, ku loi abï birthday acuëë, kën aye wɔ kɔ̈ɔ̈c. Rinkï abäk lueel, ɛn ë cɔɔl Adiɛ̈r Liŋden, ɛn ë Nyarweŋ, yen ë cɔɔl Palual, man cï thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r, kë bɛɛr, tuŋ bä dɔ̈ɔ̈r. Ɛn ë cɔɔl Akon Luɛth, ɛn ë tiiŋ raan ë cɔɔl Deŋ Manyaŋ Leek, ɛn ë man Agɔn Deŋ Manyaŋ. Ku jɔŋdït ajik. Wek aa ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic, Nhialic ë paannhial, ku ŋɔ̈ɔ̈r apiɛth, ku cuk bɛ̈n ë thaŋ cï dït. Ɛn, ë rin cï gam abä lueel, ku ɛn an ë läär an cï bï jam. Cän an ë läär an ë kööl, an ë man athiin, ya, an ë nyan thiin, an ë man ma, first class ëbën. So, raan bï lɔ jam ë nyinic, ë paan alɛɛr, ku col, abï lɔ jam ë nyinic. Ku yɛn ke akööl, raan bä thiɛɛi dï gam. Man ë nyandï, abï lɔ, be na cuël. Acuɛm tök abï cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r wundï. Ka bï ya. Acuɛm tök abäk jɔ lɔ cän wä paan, nyan ë nyandï. Cïn bä ba tääu thïn. Ë miɛt ë piɔ̈u, ë ka luɛɛl rin cä. An cɔl Acol Kuer Makër, rɔt bɛ̈ɛ̈i paan Alëu. An ë nyan ë payam. Ku yɛn an, man athiëŋ Deŋ Gäm ë Duk, Deŋ Gäm abɛ̈n, Kɔŋɔ̈ɔ̈r paan Alɛk, paan Ajäŋ Gɔ̈r Bek ë Duk wää ku jɔŋdït ajik. Ɛn cï wut Ayuɔl acä muɔ̈ɔ̈th kenë ruɛɛc ku jiɛɛk kɔc bɛ̈n guöör thïn kedhie. Wek cuk muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Yen kë jɔt rɔt ku buk kɔc tënë, anɔŋ kë cä rɔt Kɔŋɔ̈ɔ̈r acï lueel arëët tënë ku lueel yen ke kɔc rɛ̈ɛ̈r tëtï, ke ka ye kɔc thɔn arëët. Ë wär en ka cï wo jäl cä wën ke wut Ayuɔl. Ku yen anɔŋ kë tɔ̈ alueel ëkööl wään ë cï nyan thïn acɔl Agäu acï lueel ku lueel ë day 23, yen ka bï mïth ke loor. Ku day 23, ë cuk yiën baby shower, ë kun ye Kuɔl Agɔɔk lueel tënë Westland. Na wun alɔ ku ye tïŋ, ka nyan cït kënë, ku jɔ mär ka cï pɔ̈k, acuɛŋ arëët ë kɔc kuɔ. Yen ka ye wɛl Padɔl ë dhiëth acuɛi. Ya, acï rac, acuɛi aa kakuɔ, ayok adhiëth, ku jiɛɛr raan ëbën. So acuɛi kuɔ bï gup pial, happy birthday acuɛi, yen ke bï wɔk në ye köölë. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt wek märku, Nhialic abï döŋ kenë week. Ku abä ŋic adë man adë ke wɔ cï bɛ̈n tënë wɔ kën bɛ jäl ëtï. Yen aye wo lueel wään day 23 abuk tïŋ. Piny abï jɔl arun baai lɔ̈ŋda, piny acï bɛ cuɔl paan ë nyanda. So wo cuk ke lec, ë raan jam tën acɔl man cän Ajäŋ Cän, acɔl Anyir Maketh Gäk, an ë man cän Ajäŋ Cän. Nyan kënë ë nyan cä. An cï kɔc tën rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lɔ jik. Ee yen, apiɛth arëët, shukran. Paan ë nyandï, malec abäk päl akën ke awäc awuɔ̈c. Nyïn ke näär ku lïk tɔ̈ ëlë, aba bä ŋoot ke luk ke gam. Ku ɣɛn anhiaar acï la bei tënë, ke akën paan Ayuɔl ke kën leec. Paan Ayuɔl yen ajɔ yen paan ë nyandï adï kënë. Yen wo paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ka yok Padɔ̈ɔ̈r. Nhialic cï wɔ määt, wɔ nɛn cam piɛth arëët. Kɔc ke paan Ayuɔl. Ëmɛɛnë, gɛm cïn ya gam, ku dum cï paan Ayuɔl ë dɔm. Ayan piɔ̈u la yum arëët ë ya jak run yɛn, ku aya lɔ ku luɛɛl agɔ̈m yic. Paan Ayuɔl, ë Acï diäär ka cï ke kuɔ̈c tïŋ, ke diäär aye ke piɛth nhïïm nhial, të cïn kuɛɛrden, të cïn athɛɛr. Ee birthday ë köölë, ku ka lëu bï jɔ köölë adɛ̈m ë thaadä, acan wek kɔc ke runë, apiɛth bï raan aa tïŋ, të cïn ë cïn ë ye tïŋ. Ku ba mɛɛrdu ba yekɔ̈u cï liec kënë këdäŋ ye tïŋ ë këda, kɔc cï nyuc ëtënë, aye kɔc aa luel yïn. Na nɛn cieŋ piɛth ye looi ka dhiɛɛt thïn, jɔkï dhiëër nɔm mɛɛn cï bï nɔm bɛ wei. Ë ka lë ba dhiëër yïn. Because birthday ë looi ku Nairobi tënë, acïn kɔc ye kuëë, acï mɛn ë cï shabab ciɛn bɛ̈n, ku kɔc dït musulin, ku an tɔ̈ bï raan musul agut cï duut tök. Ku mïth kuɔn kä, aa bä ke dhiëër piny, kɔc kɔ̈k bɛ̈n ke cök. Ke wën aluel tënë dun cï ke puɔl ɛn ëmäänë, yen ke wɛ̈ɛ̈r ëbën. Nyan dït kënë, acï rëër kɔn dɛ zaman. Na ɣɔn le kaai, go kaai wäär ke ke ya cuɛ kërou. Aya lɔ ku luɛɛl ayïn adɛ̈m, yïn cï nyïïr acuɛ acak dhil, lakin wɛ̈t acuɛ adɛ̈m abɛ ke thiɛɛk thïn abï nhial. Ku bï baai ciɛn, ku cï kuɔc të cïn mukthul yen. Lakin ë bï bɛ̈n ke kuany kueer, jël ke cath kɔn kɔn, na cï mac päl, ke tiiŋ acï be rëër apiɛth. Ku na jɔ thiöök nɔm, ke këriëëc ëbën alɔ apiɛth, yïn cä lec cieŋ piɛthdu. Cieŋ piɛthdu ënë, abï kä piɛthku abä ke liu pïïr yïn, ku wo mit piɔ̈ɔ̈th ku wo dhiaauku. Yïn athiëëŋ gäi, ma lɛc buku thaman kënë, buku lɛɛr bï pïïr ku bɛ̈i. Ë bï cuku yï bɛ̈i tënë wën na yɔɔr, ke nyïïthken. An, ë nyan rɛ̈ɛ̈r däŋ juac. Tiŋ cɔl tiŋ Mamuɔ̈ɔ̈r, nyan rɛ̈ɛ̈r gäi, ku paanda cï ciɛn apiɛth, ku woi paan awun ciɛ̈n. Wën ë yɔ̈ɔ̈r Bul Bol, ë raan ë yï paanda ciɛn apiɛth. Arɛ̈ɛ̈r kënë wook, wën ë athiëëŋ, ë dhuɔ̈k, yïn dhuɔ̈k nhial. Acï raan adiäk ë paanda ku woi Paduɔ̈r, ku acï wok Nhialic leec, cä ku woi acïn kënë wek Kërtho ëbën. Wek ca bɛ̈n. Ee kë dïït ë gäi, acie kë cï rɔt kɔn looi wään piɛth ai. Ku na cï piëc ja bɛ̈n, ke yen ke käŋ nyuɔɔth. Go ya Itha bï birthday looi, ku käŋ bï baby shower looi. Ke na ye wään pinydan Muɔnyjäŋ, ke meth acie cuɛ̈i diöny, ke kën käŋ dhiëëth, bï tïŋ yen ŋa? Ye mɛnh maŋök bɛ̈n bï, acïn ka ke kuc ke liu. Na cï ja bɛ̈n bï, ke yïn jɔ ka kuany jɔ kɔɔr. Ku në ye köölë, ë dhiën de Yecu Kërtho, ke yen akïn kan. Acï man ë wo birthday, ayeku looi na kuɔ̈c yen, ë ke yeku looi pɛɛi 12 të dhiëëth wën nyan. Ya, ke acï bï ɣet mec, nyan de paan nhial, në ka dhɔ̈l lɛi, në kë cï looi. Nyin kääc an, an ë koon Agäu. An ë koon Agäu. Ku rin cä bä ke lueel, koon Agäu bɔ̈ nɔm, ku dhiëth yïn, ku thiɛɛk nɔm. An cï paan Ayuäär, yen ke të dhiëth ya thïn. An cɔl Acol Malual Deŋ, Deŋ Nyaŋ Ayuɛ̈r röt diɔ̈ɔ̈k kuet këër, ke ka ë mïth ya käkë. Palɛɛda, ee Pawïïr, an mɛnh nyan de Bɛ̈ny de Yaar, Pawïïr. An bɛ ya tïŋ Apiɔl lɔi, man ëmën Biöör Ajäl, Apiɔl lɔi, paan Biöör. Të diäk ka, na ye raan cï jɔ dak, ka ja kuc. Acïn ka juëc buk ke lueel, ee yen athiɛɛi na ca bɛ̈n, ke ya koon Agäu. Ke yen ka can athiɛɛi mɛnh, ee yadë, ë mɛnh kën ka cuek. Ai malɛn ken mama diä. Mama diä cɔl Adɔn Bɛ̈ny Yaak, ee cɔl Adɔn kuc koon Adöl lɔi. Pau, paan Alaak. Mei diä ka. Yen ke të bɛ̈n thïn an Ayuäär ku. An ë tui bɛ̈n, acïn të cän yiɛc thïn. Dhiëëthë ku kuath thïn, dhiëëthë ku kɔk thïn, dhiëëthë maar thïn, dhiëëthë ya thïn. Yen ke të dï ka. So yen wek palɛɛda, ku yak wunda, ku yak tënda, aa lɛc nɔŋ Nhialic, buku kë cït kënë buku ya looi. Yen ke ye wo thiëëth ë Yecu, yen ke wo ye ka ë birthday bɔ̈ kenë Yecu, acuk bä gɔl. Ɛn cï bï ɣet tëmec, an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Tueŋ lë ba lueel, aa kɔc bɛ̈n cï ku guɛɛr ëköölë ke kamaan, cï bɛ̈n ë ɣän wääc, we ya ke loor rin ke paan ë Tuic, piny cɔl Nairobi. Kamaan cï bɛ̈n ëbën, aye raan kɛ̈n piŋ rin baden ke malec, but yen abï gɔl. Raan tueŋ bän gɔl cï bɛ̈n tɔ̈ në weyiic, we kɔc ke Nairobi. Wo deŋ bɛ̈ny ë Tɛɛr, paan cɔl Juba, raan cɔl Arɔŋ Adun Arɔk. Atɔ̈ kenë wook në yeköölë, bɛ̈ny Arɔŋ Adun, yïn cä recognize rin ke paan ë Tuic Nairobi. Wo deŋ Deŋ Ajaŋ kaamic, bɛ̈ny de Nyuak piny de Juba. Bɛ̈ny Deŋ Ajaŋ, yïn cä recognize rin ke paan ë Tuic Nairobi. Dan Atem, raan information atɔ̈ maktab Arɔk yic. So yïn ca lor. Kamaan kuɔn cï bɛ̈n, raan waac, kɔc ke bɔ̈ from Australia, kɔc ke lɔ bɛ̈n Nairobi Metropolitan or maybe out of Nairobi. Ku raan cï bɛ̈n ke raan ruaai, wut Ayual Mathɔndït, yen cï wo man nïïm në ye köölë, ku wut Kɔŋɔɔr, man yen Padɔɔl, ke Deŋ ruaai, yen cï wo mar, Deŋ mïth piɛth cï wo ke bɛ̈n në ye köölë. Ku jɔ aruɛɛi kuɔ Deŋ raan Bor County, man Deŋ raan Duk cï bɛ̈n. Kɔc kedhie, we yak loor rin ke paan ë Tuic, ku bɛ we loor rin ke nyïïr Acuɛi. Nyïïr Acuɛi abï dɛŋ blessing gɔl ë köölë, aku cï thaar bï ke dhiɔp në piny nɔm, tïc kuëë cï wo guëër baai ënë. Ka raan jam tënë cɔl Mabiöör Anyaŋda Jaŋ, ɛn ë ke bɛ̈ny de Tuic tɔ̈ baai tënë. Ka wëlkï bä ke thuɔɔt, because dhaman acï thou wek kɔc guɔ. Nyan thiin cɔl Agäu kënë, aye dhiëëth cï ke nyan wän maath ɛn wël ënë. Ana wän kuɛɛr ke mïthka. But awën jai a Tuic, ke aŋot ka bï a kuaar, because ɛn ama dɛŋ athiɛɛr ë Tuic, ku ama dɛŋ athiɛɛr ë dhiëëth. Kakë bï na ba kek rek. Kë lëu ba lueel ë malec, because ade raan jɔ tïŋ wën ɛn ë bɔ̈ mɛn thiin cï thaa 10, almost 11. Ka de raan cï baar wën tën ku lueel yïn bɛ̈ny cï gäu, yes. Abäkï päl ɛn ya wac, because adeŋ kë cï rɔt tɛɛm ke yï këdɛr la looi ke tuany. So I have to go to the hospital, ku ŋuɔt ka lɔ bɛ̈n because ai ka kï bɛ̈n. So thank God ca bɛ dööt, ca we yök. Kë lëu ba lueel akë, wek kɔc kuɔ kë piɛth ëbën. Adëŋ löŋ bï ya guɛɛr, ku cï we guɛɛr yï piɔ̈u miɛt arëët. Nyïïn thii kä, wëi cï wo guëër luɛɛk në köölë, of which kënë ke hall, ku lëu buk cɔi luak, because kënë ë lɔ̈ŋ, ku raan ë lɔ̈ŋ, ka thiɛɛi, të cï wo nïïm mat thïn, ma wo cie liu thok ë lɔ̈ŋ, alëu buk ya cɔi luak kënë. So, mïth thii cï wo nïïm mat ë köölë, alëu ba lueel, anyin ë Tuic, that yïn Nhialic, mïth thii kën, alim wo ke yïn ë pial ë guɔ̈p. Ku paanden, ayeku mɔ̈ɔ̈th ke miɛt guɔ̈pde, abï ɣet agut ë cä thɛɛr. Këthiin lëu ba mar, ku ya lueel cï my brother Rɔm Kɔŋɔɔr cï lueel wën, wek kɔc kuɔ, nyan ë cɔl Alɛ̈i, Alɛ̈i, rin ka Alɛ̈i, ai wut ŋa Deŋ jur cɔl Padɔɔl yak piŋ kën. Ë tiŋ döŋ cɔl Alɛ̈i na dhiëth ke. Alɔ Padɔɔl ke wek cɔl paan Alɛ̈ŋ de Wiɛɛu. Alɛ̈ŋ de Wiɛɛu ade wac ke ŋuan, ya nyan tök. Ku yen ë jur cɔl Padɔɔl, alɔ Kɔŋɔɔr mɛn. Kɔŋɔɔr adït Padɔɔl, ku paan Biöör, ku wut Anyaŋ, ku jɔ paan Alɛ̈i, ku jɔ dhial ke cï ke bɛ bɛ̈n ëbën. So, yïn Gɛrɛŋ, nyanduɔ̈n Alɛ̈i, rin ka Alɛ̈i adɔŋ duɔ̈ɔ̈m yic. Ee kë cɔl cin, yïn Agäu, ku yïn Gɛrɛŋ, paandun akɛ̈k, wëi cï we guɛ̈ɛ̈r, we nhiaar keek. Kɔc nhiaar keek, aye nhiaar bï ke ya piŋ ke lɔ duk. Acan bï kɔc bɛ guëër nhiaar, cï man cïn kɔc bɛ̈n kën. Ke cɔl cieŋ, we wɛ̈thii tɔ̈ Nairobi, akɔɔr buk röt riɛu. Kɔn acuk röt riɛu, ke wo bï röt thiaak. Acuk röt thiaak, ke wo paan Tuic abuk looi. Acuk Tuic looi, ke Junub Sudan abuk looi. So, we yak lim, acï cɔɔl bï bɛ ya jam ë kɔc nïïm ëtënë, ke them bï wɛ̈tdu ya wɛ̈t piath, bï kɔc miɛt piɔ̈ɔ̈th, ku bï kɔc bɛ ya mɛth ke nïïm nhial. Yen ke kë lɔ bɛ lim ke wek, ke wek cabab. Wek diäär thii, wek märkï, kamaan cï bɛ̈n ëbën, paan cɔl Nairobi, paan piɛth arëët, wo riɔu röt, wo piɛth, wo cieŋ, wo rɛɛr arëët. Raan cï bɛ̈n dɔ̈k ë duɔ̈ɔ̈r ya, yen amuk paan Ayual wën ë Kenya wai. Ku gak rɛɛr tënë one of the senior youth raan. Atiɛ̈n nyin ë kakë paan Ayual, atiɛ̈n nyin ë kakë Tuic. Raan dɛ̈t ë ciëën, cï cɔl Col Maluk, Col Maluk jɔt rɔt daai. bɛ̈ny ë Tuic. Raan ye yök yen raan ke dït arëët, raan ye yök luaak ë ŋic wun Tuic cak yök ëtɛ̈ɛ̈n. Ë wɛ̈t ë panɛn. Nhialic kenë week. Kë yï cɔl panan, däŋ amiɛl guɔ̈p, diɛɛr kun ë kaken wethok. Amit jɔɔr ë week. Adɛ̈ raan bɛ̈ny wek wek Tuic. Can bɛ̈ny cï ya. Ɣɛn ë piɔ̈ɔ̈c ëmën wën, kënë Nhialic ke looi. Bï raan ë lɛ̈k thïn, bï cɔɔl däŋ yök. Kën bɛ̈ny. Ku raan cä bɔ̈ ku maktab, ku ye yen kɔc wën, de raan bï bɛ̈n nyin Tuic, bä tiɛɛl bɛ̈n lɛ̈k. Lɛ̈k Bul Col bä tueŋ. But kënë cï wun can jam, Col ë ŋa kääc ruɔ̈ɔ̈n wään 2021. Ke yen Black Bear Taser. Awën cï Tuic ke la jɔ̈ɔ̈ny, bï Gäräŋ Atëm aa yiic. Go Col, go dhuk paande bï lɔ̈ŋ le thiëëk. Awään kɛn bäny piny, go Col lueel, wook, yɔ̈ŋ röt yɔ̈ŋ. Aye kɔc päl, yïn ya päl. Aye kɔc nhiaar, yïn ya nhiaar. Aye kɔc duɔ̈n ë Martin. O, wo pïïr wo daai rɛ̈t. Ku jɔ nhiaar jam yï tën, kɔc aa ke thou yɛn. Wo gɔl wo Tuic. Ku ŋiɛc wo thou wo Tuic. Ku bï ya maan Nairobi, ke bɛ̈ny wën bï bɛ̈ny piny. Ke bɛ̈ny yɛn, lueel kë Tuic, ku kɔc aa duɔ̈n piny bɛ̈ny. Ke yïn tian ë cï bï yök. So, up to this far, malec cä dhaman jɔt. Aya lueel, we cä ke leec në rɛ̈ɛ̈rdu, mɔ̈u cïn wun piny, ku wɛ̈ɛ̈r en kɔc ë, rin ke wun guɔ. Ye, Martha. Aluel ke bas ke ye bulu. Na lok bɛ̈n acä kɛn kɔ̈k kɔ̈k den. So, paan Gäräŋ Col, we cä ke leec, Nhialic kenë week, cä kɔc maan bï ye bulu, bï ye ku piɛth, buk bɛ̈n lɔ̈ŋ na cueek, wɔ cï bɛ̈n wedhie wo ëbɛ̈n, athiɛɛida abï tɔ̈u kenë week. Bɛ̈nyda, Deŋ Ajak, bï ku wɛ̈n paan ë Adöŋ. Ajɔŋ Kuany Ajuɔk, nyan Maŋar Dɛɛu, Duɔ̈ɔ̈r. An, man adhil Mayen Nyaŋ Duɔ̈ɔ̈r. So, kë lë ba lueel acïn, kë lë ba lueel aŋuɛ̈ɛ̈r, ba ke lueel wish happy birthday. So, ku bï ku pial. ku ja kök jɔl la Duken. Na la Duken ku la tek, kan tïŋ Nyarweŋ, kan tïŋ Dupayir. Na de Nyarweŋ la tek, kan tïŋ Dukar. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, ku jɔ ya kaman puɔ̈n cal kenë wek. Ɣɛn ë nyan töŋ cït Ariar Bek, nyïïr ke Ariar Bek yic. So, we cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, ke we cï dhaman bï gɔ̈ɔ̈r, we ye paan ë Duk, athiɛɛida kan, ke we ye Tuic, ku we cuk kek leec. Thank you. Wek kɔc tɔ̈ ɣɔn, acï piɔ̈u miɛt arëët. Na acie kat, ka ye kat thïn. Ku thöny baai, acie thöny ë Tuic, acie thöny ë Duk, ee thöny ë Junub Sudan. Anɔŋ thok, anɔŋ Nuɛɛr, anɔŋ Dinka, all of them, ke ka tɔ̈. Ku paan cɔl Karatina koor, but anɔŋ population wär. Population wär kɔc tɔ̈ në Karatina. Ku kɔc gät Karatina, aa kɔc ŋa bï kɔc nyin bï jam raan, ke ka bï raan acï piŋ. Nairobi University amat ku kɔc Karatina. Bɛ̈ny de dan. Raan bï nyan amat Nairobi University, bï nyan Karatina. Ya ka jam ka wën abï mɛɛr yual. Ee mɛɛr de Nairobi. So, dere ke Nairobi. Ee mäth bä, ënɔɔk bä kɔ̈c, lɛ̈k athiɛɛi na yïn, so athiɛɛi Karatina ca bɛ̈n, cök yen ke, aba ke tëë, ee blessing ënɔŋ atueŋ. Thank you. Rin ke Bɛ̈nydït, ai luel koor ku mïth wala kë. I think ë yen raan ku cï rɔt yök ka cï ke kɔc wun jam yic tënë, but aya luel, nɔŋ tëde ba raan thïn. So, we cak muɔ̈th. Tharabeth wun rɛ̈ɛ̈r kën yɛn, I greet you all. Ku kaman cï bɛ̈n, akuec nɔm anɛŋ chance, but man cä nɛŋ chance, kä bäk luel acï bï juëc, can kënë acie thukul. But, Agäu, I'm proud of you. Ke ye nyan kai example ca nyuɔɔth aya kɔɔr ba cï rin nyat le nɛŋ raan yin ba kuany 30 miäk. So, I wish nyïïr Acuer, I wish them good health. Bïk dïïr ke piɛth jäŋ nyin, ku në Nhialic nyin. Ku bïk dïïr aa dɛ̈ŋ ke nhiaar galam, cän ee wɛ̈ɛ̈r galam en tɔ̈u wunden ëköölë, ke cï kɔc tɔ̈u tharabeth nɔm cï ke bɛ̈n. And then raan cï lui believe that education is the only thing that lëu bï kɔc cï thöŋ, lëu bï ke määr. It is education that alëu bï moc kenë tik cä kääc in these days. Acïn dɛ̈. So, yïn nyande rɛ̈ɛ̈r tënë ke ye single cï man diënë. Malë raan liir ya tëde, ëde kɔc, awɔl ë thïn ë tak, wo cï nyan kai, acuk bɛ kën, aka wo kën. Acuk bɛ kën ka jɔmba, goku lɔ tha payit. Ku jɔku ɣääc, jɔku ɣääc. Thiëŋ ë wan ë wään acï looi bɛ bɛ̈n athiur bɛ bɔ̈ bɛ kac tiɛɛr, ë ka thiëëc ke cak jɔ bɛ leec ë. Thiëëc ka piɛth, gërëm ŋö cï thïn. Yen ka kën, dït awun piɔ̈ɔ̈ny ala ka wä cie nyan piɔ̈ɔ̈ny. Ku kɔk ke nyan Padol. Cï bɔ̈ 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 Padol. ke yen kakë, ka thök ku jäl ɣɔɔr baai nïn ke rou. Amiäk jäl ɣɔɔr ka advice de lɛ̈k yic, atïŋ nyan yïn kɔn lɔ ba la thiaak, bï nya kɔn pïïr, ba jäl la bɛ̈n. Awan ka nɔŋ cï rɔt jäl looi ɣɔn wël ba kɔ̈k ke jäl thëët arëët. Jɔ wët ë paan wïc jël, jɔ wä kɛn gut. Ke kë ye looi ɣɔn tëë na cak gut wun lɔ̈ɔ̈m duön, ke wɔ wä röt diɔ̈ɔ̈r awɔ lɔ̈ɔ̈m cï rɔt yuɛɛr. Na cï wël baan yak cï gut ke ɣamda bï. Na gut awɔn ke jɔl ku lueel wun wɔ cï bɛ gut. Yï paan yak, yï paan wïïr, yï pa jiɛɛk abï jäl gut. Awɔn yek jäl gut ka nɔŋ, ka leŋ ë jäl yiëër ka nɔŋ nyan yiëër tɔ jäl ŋëm. Nɔŋ tɛ̈n tɔ thiin yiëër dɛ, tɔ ŋëm arëët. Yen nyan thiin aye man, ke ka ke nyïïr kënë ke lek anɔŋ yiëër nyac. Cän ë nɔŋ ŋëm arëët ku ke la peth. Wɔ jek wɔ la peth. Wɔ thii wɔ cïn lek a ku nyan thiin ë ya tïŋ thiin arëët. Lek a cäk tääu cï raan thiin ya tïŋ wei. Awɔn kööl tök, ë ye Majur gut ë ŋëm tɔŋ acan yen a wël nɔm lëŋ, acan ye kënë arëët, diɛɛr cak ajam gut kï buɔɔth të lɔc kɔn ë lɔŋ dït. Awɔn aya jäl dïŋ thïn thok bɛ̈n ka anɔŋ ködë ɛn abɔ kɔc ë nyin. Kör ë dɛ̈ ye tɔŋ gut ë yak thiin dɛ̈, ku dhïn dït ë tɔ̈ yak, kör ë jäl bɛ bï tɔ̈ tën. Ë kut da mɛn man malaya ku cuan. Ani cï kɔn a jël malaya, cï man jël thuk bä bï cï. Ale buk jal kɔc le ka jal, ka jal le num ka jal. Eh? Ka ni ma kɔn de la thïn ro yï thiaak wo. Yen jël pï ka jël la dang rek. Awan ke jël Majur jël. Go Majur buk jël cɔl jël le de, wala. Wala mɛn wala, jël le kra jël tuk piny num. Ye lëu ba thiëëk tïŋ cï dhiëth aa cuëëŋ, ë töŋ rac. Ye lueel de rac number two, ë ba thiëëk tïŋ dhiëth mam, le ke kërac arëët. Ye lëu kërac ba thiëëk tïŋ cï nyam ë kɛ̈ny, ye lëu aa ke kërac piny nɔm, ku thöök Majur wälë. Jal lueel yom ben raan thöök. Jal kɔc lɔ kueer, yïn raan cɔl Deŋ Atuk, Deŋ Mac, jal kɔc lɔ bɛ̈n, yïn raan cɔl Deŋ Ayök. Ku jɔ Majur ŋëm piny, jal lueel Deŋ jɔ Majur yum nɔm, wälë këdï yï kueer. Ku le Deŋ jam Majur looi tïŋ. Wala wër wala ne jam ke ka ku jik ka wër ka cï piɛth ke ke tɔ̈ tïŋ. Go le ke ke thɛɛr a wër ë thök, go jal anɔŋ tëde ne looi. Go jal thac ke dhël, go raar go lui, go la wër jɔt a yïn päŋ ni piɔ̈u go rɔ jɔt. A wër jël le ke a thök, ye le a jël tïŋ cï bï jël tïŋ tïŋ cï bï dhiëth a cuɛ, we cï kuat a wër. Man, bɔ̈ raar wën wään tïŋ duööth rac, wën le tïŋ tïŋ duööth rac. So na ye duööth em la, wo wɛl ka jɔl wo tïŋ. Man, acuk jal nyiëë man dɔ̈ɔ̈r ka ye nyiëë ka dhiëth rac. So wo wɛl bɔ̈ bɔ̈ jam wɛl wën. Ayen, agut cï rin ka kërac cï rɔt jal wën ë tök abä wun bä Nairobi. Ana bä wun nhial dun, ama wään nhial dun. Abɛ Nairobi. Wa bä ku yɔ̈ɔ̈k amara, amara tɔ̈ Nairobi awuɔ̈i kën amara dan yïn yïk tale yïn Nakuru. Amara nɔŋ dïït ëbën. Amara tïŋ amara dïït nɔŋ dïït wɛ̈t paan agany tɔ̈ ayual tï amara tïŋ yïn dïït. Tɛ̈n amara bɛ̈n abuk la amara thar. Anɔŋ tëde riɛl. Në tïŋ mɔt ku dïït akë jɔk tääu. Jɔk dïït jɔk amara tuɔɔc ala amara nɔŋ ŋö. Gääc akë jɔk tääu. Awun nɔŋ amara jɔk bï yök ë cɔɔi ŋö. Kasarani. Kasarani. Ɣɛn aa cɔl Gak, Gak Col, Col Gak, ɣɛn man yom. Ake rin cɛ Gak. Jam, acï raan bï gam. Ka cï kek lueel, acï kek lueel. Ɣɛn acï bï ɣet mec. Ee Col Muɔŋ lueel lueel jam, atïn akërë bï yïn. Wëlkï ka bï ciɛk. Because time ë riëëu. Acan ë lueel bï ɣet tëde. But ke tëduɔ̈n yak luɔi rɔt ë tëdun cïn bä lueel. Kë bä lueel yïn Gäräŋ Col, wën madamdu, wec Nhialic acäk thiëëc, baŋ dun na luɔi kë në thiɛɛu ë röt, ku thiëc Nhialic, ku we yen acuɛɛr. Baŋ cï döŋ, we ɣöt we cath Nhialic. Ë bäk mïthkä, bäk bɛ̈ɛ̈i nhial piöt. Bäk keek piööc, ë Nhialic abï wek kuɔny ë pïïrden. Ɣɛn abï wek kɔ̈k bac. Ɣɛn cï dhäär, but I try can bä tɔ̈ wën wek. Yïn Gäräŋ Col, athiɛɛi wën ë tiiŋdiɛn ë pïïrku, ku cïku yiɛ̈n week. Mïth thiik kuɔ̈nkä acï piɔ̈u miɛt. Anɔŋ uniform bä la tääu në ke kɔ̈th kï kakɛn tiɛŋ keek, ë ke my support bä tääu tënë. Wek ca kek leec. Raan kääc raan kɔ̈u tën. Jai wël. Agut cï raan de cï raan kun cï la ka cï tɔc piny awuɔ̈c. Të cï tɔc piny kï daai, cän cïn ba luel cï woi. Ai ke kɔc ye nyïïr kuɔk ëbɛ̈n. Mony ë nyan tuc ɣɔn ë dhiau. Ku nyan ye mɔc tuc ɣɔn ë dhiau ŋa ye jɔt du. Aye kën ke wa thok jam ke kun ku cï këda. Yen wun nyan kiir. Ku ye kɔc dum. Ku ye nyïïr. Ku yeku diäär. Col yaŋda. Gaco. Cak kënë piɛŋ man cak ba lëu wek secret kiö. Aye cɔl Gaco. Ku alɛ cɔl Reco. Rɛm kɔn bä bɛ dhiɛl tɛ̈n. Wek cuk block, block yïth atɔ̈ ke ɣɔ̈ɔ̈r. Ade raan cï döŋ akën ku block. You are in there. Cï duk ë wuɔ̈r nyin wä yuɔl. Woi rum diän rin piɛth ka yuɔl. Nyan kën thiak pa gɔm ayuɔl. Lor, kɔc thiëk yic në köölë, bɛ̈ny Arɔŋdun Arɔk, chairperson de Teya in Juba, bɛ̈ny Mabior Anyaŋ, Teya, oh, I think it's Teka, I think ëbɛ̈n, kɔc yïn ka muk Twic East, kɔc dït ku jɔl röt thii, bɛ̈ny Deŋ Ajaŋ Kamec, aca tïŋ ëtɛ̈ɛ̈n. Bäny ëbɛ̈n, bäny tɔ̈u, bäny de Ayual Kenya, Daben Duɔt Yak, ku bäny de Ayual Nairobi, yen ë Yak Matok, Nyaŋ Ajaŋ, ku bäny de diäär ke Ayual, bäny de diäär ke Nyuak, bäny de diäär ke Kɔŋɔɔr, Awulian, Dacueek, Lith, nɔŋ Yabek kenë Adhiɔɔk, nɔŋ Abuth Bï Ɣet Pakëër kenë Ajuɔŋ, ku jɔ ajiɛɛr ɛn guɔ Bor County, ku jɔ ya kɔc ke Pathuɔu diäär ke kööl, wek cakë muɔ̈ɔ̈th, wek cakë luɔɔr në ëkööl yiic. Yen mïth ke kööl ke nɔŋ ëkööl ke akën gɔl atueŋ, ee ya lɛ̈k, aca guɔ tïŋ aa nïn, aca looi ba nyandï bɛ̈i, ke yen aca guɔ tïŋ aa guɔ nïn mïth. Inshallah, next time, ka bï jɔ celebrate ke daai, ku yen ke ye wo Nhialic lɔ̈ŋ në ëköölë. Rirkï, ɛn ke Col, Col Yaŋda Kɔn Jur Kuc, ɛn muɔny Ayual, ɛn muɔny Pawïr, ka ye rirkï ka, ku ɛn jɔ thiëëk flower. Ɛn wun nyan Pakɔu. So we want you to come and bid farewell to the gathering. And just say your name and, you know, I think that little bit introduction would be nice. I can't do it. So, can I welcome you? May I take the honor to welcome you? Now, can I say good morning? Good morning, isn't it? I talk in English or in Swahili? Okay. God is good. All the time? That's good. Okay, my name is Sammy Musia from Machakos. And to give you my small experience with you guys, in fact, let me say South Sudan is my second home. I've been to South Sudan since 2007. So many years are there. And in South Sudan, I've gone to all the counties. Start from Jonglei, Warrap, Aweil, Agok, Lambe, Mayom. So I call myself a South Sudanese. In fact, I'm given a name there called I'm Dinka Aweil, but I'm Magak Atit. I'm for everybody. Because many of the Sudanese who have come across me have helped so many guys. So many guys. So far, I'm a parent. I can see some few guys like this Jose, he knew me since 2010. So even I met Garang when he was in Equity. The way I can see, in fact, the way I've told you, that is my second. So feel free when you're in Kenya. Whatever you want, when you meet me on the road here, because I'm normally here, we talk, we go eat nyama choma in my place, Makanga, we have no problem. So you guys are, I'm very happy. I've seen so many guys here, so whenever you meet me, I'm good in contact. So many friends like Garang has. Bï ŋa ya bɛ̈n köölë kenë friends ke yen ke tï kɔn la tueŋ ka kënë. Ba ye la tueŋ ë madho. Na nɔŋ yök cï wɔ kɔ̈k ke madho cï raan ruääi ke yï mec, yen bï yïn kony. So I encourage you to have friends around, ku yen ke kɔc kony. Ke kë ba looi ëmënë, yen, acuek ke ka ba ke wish happy birthday. Paan Garang Chol, Garang Chol Maguar. We cak leec arëët. Këric ëbɛ̈n ë nɔŋ kë ye bɛ̈i. Anɔŋ kë jäl an wään, pɛɛi diäk ë Juba. Na jäl ke wedding de Garang, yen man Adiŋ thii wën ë cak bɛ̈n ë dhiëth wënë, aloi yom Sabit. Ku yan jël yom Juma. Ku acï Garang lueel kënë wɛ̈thii yïn Col yïn ya MC de tiŋ Garang. Kɛn acï kɔc luɔi bɛ guɔ juɔr, ŋa cän bɛ guɔ bɛ Nairobi. Aca bɛ guɔ daak, ku ŋö cï Gaŋ Col lueel, ɛn ke ye wazir Gaŋ Col, ku Garang ɛn ke ye MC. Ku yï Gaŋ kënë Garang acï ŋic, e ŋic da wën Garang, ɛn ŋa cï Garang bɛ bɛ̈n ɣɔn. Na ɣɔn ca wuɔ̈c kënë ku aŋic dɛ̈t bɛ bɛ̈n. Na ɣɔn loi dhiëŋ dï, ke Garang an e MC ɛn. So na wään jal abɛ̈n, an abɔ̈ pɛɛi nïn bɛ̈n, go Garang ajɔ yuɔ̈p ku lueel ɛn an anɔŋ këde mïth kaar ba looi. Guɔl, by the way, Gak adäŋ abɔ̈ date 14. Go lueel ke cï Nhialic jɔ looi, ɛn ë tɔ̈ ɣɔn wedding de Gak yic, ku bɛ tɔ̈ tiŋ dui, ku ɛn ke MC mɛnë, ku bï dhiɛn tɔ̈ në këde mïth yic, go lueel ke Nhialic ŋa cie looi Garang. Nhialic ŋa cie looi, wok wën Gak ku diäär kuɔ, wok bɔ̈ wën akɔ̈k, ke kënë ŋe cɔk bɛ̈n. Buk aa thiɛɛida, buk bɛ mat week. Kënë yïn Garang, ë atïŋ Nhialic abï tɔ̈ kënë yïn, ku abï tɔ̈ kënë Acol. Yen wään anɔŋ dhaman cï raan jam Nakuru. Tïŋ ë wälën ku ye mama, acï dït acuek ke diäk, aɣɔn cï raan dɛ̈t cï ba bɛ̈n America. Ku jɔ yen jam, ku lueel yen anɔŋ pïïrden acuek cï bɛ̈n lɛ̈k wok. Ai, aba jɔ tïŋ ba gam, ale wën cï bï gam ajɔ këdu. Lueel ɣɔn tɔ̈u Africa, akuc ku yɔ̈ŋ ka yɔ̈ŋ ka dït acuek, na ɣɔn acuk la America, ka cuk jɔl aŋic yɔ̈ŋ ka dït acuek. Lueel acuk jɔl ayök, yen nɔŋ tïŋ ë cak nɔŋ yɛny acuek, ku tïŋ nɔŋ yɛny mɛn thok. Kënë ai tïŋ ë mɛn riääk, ë na cï yök mɛn thok, ke suppose dït acuek ë mɛn ariääk. Ku na cï liac acuek, ke suppose bï a mɛn thok ë mɛn ariääk. Kënë acuk la yök America wään, go wo thok, ku yïn ka cïn bɛ lɔ yen. Wël acï ke bɛ bɛ̈ɛ̈r. Akëc rɔt bɛ looi dɛ̈t, bɔ̈ ke bɛ la wëi cï mɛnë. Aya bɛ tïŋ wään, bɔ̈ Garang acï röl wedding de alooi wään. Ë looi le dhiur dɛ̈t yï, abɔ̈ ke cï bɛ tïŋ ye yï, wën cie yï. Raan dït acuek, ku acïn raan tueŋ ë mama nɛn kïn ale, ŋoot akën kɔn ŋiɛ̈t raan. Na cäk rëër, ku cäk we piɔ̈ɔ̈th thiiŋ, ku cäk piɔ̈ɔ̈th miɛt paandun. Ku cï tik, ku cï luɔny thiëëk, bä nɔm atuth thiaak, ke yïn lëu bï dhiëth acuek. So, kënë yïn Garang Col. Këda na ŋoot akën kɔn ɣet këda mɛn tueŋ. Kënë ë ya tïŋ wäär Gäräŋ acï bɛ thiëëk, ku cuɛk ëtɛ̈n, ku jɔ ya adin thii atɔ̈u. So kakë, aye kɔc ke, aye wok ke jam, ë Nhialic yen ke we thiëëc, na cäk piɔ̈ɔ̈th miɛt paandun, cï yen ke mɛn thok, cï yen ke mïth ke rou, ke yak Nhialic leec yen. Raan kɔc miɔɔc ë Nhialic. Ku kënë, aya we kɔɔr we paan Gäräŋ Col, bäk Nhialic aa tääu tueŋ, bä cuëëk wään cï ke bɛ̈i, bï mïth kɔ̈k bɛ bɛ̈i. Yen wään thɛɛr acuëëk aake ye kɔc ke riɔ̈ɔ̈c. Gäräŋ ëmɛn ë dï ye kar, wään thɛɛr ye lueel acuëëk dhiëëth karou. Ku ka ye nyïïr ëbën, ke wun meth ë kar, ë ka ba lar, aba mar, ku aba nɔ̈k. Ŋet ye lueel wään thɛɛr paan Jiëëŋ. Aye lueel Nhialic cɔk bɔ̈ ke acuëëk ku ye ke rou, lueel na lek mat ka bï lueel disagree. Lueel na tïŋ acuëëk ke dal ke nya, ke man kɔ̈k bï nɔ̈k, ma ke wun kɔ̈k bï nɔ̈k. Kaka acï bɛ luui. Acuëëk cï bɛ̈n, ë ya acuëëk da thiɛɛi. So it's a blessing, ë cïn acuëëk cïn ŋic yök. Ye ke dhuɔ̈k, ë cïn Nhialic ke yen, yen ke nyïïr paan Alar, cäk tïŋ tënë ëbën, ë tik yen ka dhiëth en. Ya, ë nya. Ku na ye nya yen dhiëth keek, ku cï ke bɛ̈n ke nyïïr, ke yen ke nyïïr kun ke ka ye paan Alar ke bɛ bɛ̈n ruɔ̈ɔ̈në. Kënë ŋɛl bï wok thiëëc, ku ya yuɛl cï bɛ̈n, week, yak piŋ röt la, la Amon. Ya, Amon ë tik. Yak bɛ piŋ röt ke paan Adöör, Adöör Acol, right? So, alë Adöör Acol, ka Acol tök thïn, ku alɛm wun ca piŋ. Ke yen ka ba Adöör de bɛ bɛ̈i, ku ka ba läŋ de bɛ bɛ̈i, ku ka bï kɔc ke paruai de Gäräŋ, abï ke bɛ ŋuɔ̈t ke bï keek. Kë ban thök kï, kɔc wën, kɔc wään tɔ̈ Juba, ku jɔ ya kɔc ke tɔ̈u ëtënë. Election acï rɔt lɔ̈k looi wään wek kɔc kuɔ. Ku na cï dhaman cï bɛ̈n, ku cä rɔm dut ku cï lɔ̈k bɛ̈n, ke raan cɔl Col, ke wek kɔc Nairobi, an, jël nɔ̈k week, ku aya yɔn nɔŋ raan den tɔ̈u South Sudan. Aya yɔn nɔŋ kɔc ke jam wään, ala bï rɔm dut bï la cuɛt. Mïth kɔ̈k Tuic aa ke jɔt ëbën, lakin rɔm dut acï bɛ̈n ye kööl, acï Nhialic lueel, ka bï ya bɛ̈ny de mïth ke Tuic Juba. So, ayan wek leec, aya yök ke jiɛm diäk, ke wään ke rɔm dut cïn lɔ̈k bɛ̈n. Ka yan piɔ̈u miɛt ke ya baba Teisa, mama Teisa, an cie former, an the current chair de Teisa. Because Teisa, jɔ döŋ rɔt wo, ku tëë, ë jɔ la gën arɔm dut. Yen ke të yok jɔ luɔi yen, because aca cï election thök, ke parties aa jɔ döŋ, ku kɔc wën cï ke tɔ̈u siasa, ku kɔc cï jɔ lɔ aa jɔ ɣet tïŋ. Ɣɛn wo leec, anɔŋ ke ya ke looi wo yic maar. Këraakë, këraakë. Kë ya jɔ luaak bei tënë, ka jɔ lɛ̈k wɛ̈t bei, të ye wo jɔ thök thïn, aca jɔ yök. Kë wo jɔ thök, aca jɔ yök, wo në ke yök, wo në. Na ye wo, aye wo shopping, wo wɛ̈t bei, wo kɔc daai. Ke wo dhuk acïn ye diäär wo lɛ̈k. Ke jɔ yök, ake jɔ tääu, alip, alip, alip thok. Aa ke tääu raan ëbɛ̈n, ku ŋeer bɛ̈n ya ëbɛ̈n ya cï raan ya support. Personally, ɣɔn looi thïn, ama ɣɔn looi thïn nyandï guɔ thiak, cï guɔ bɛ̈ɛ̈r, guɔ thiak ëmɛn. Ɣɔn looi Thanksgiving nyandia. I want to tell you, support, your support. Up to today, I'm giving you Pampers. That is your support. Yeah? So I want to tell you, support on that way, looi, ana raan të ya lëu, ke ya ke support ya. Acï bï ya ma, acï bï ya, acï ya ke lëu. Acie bï ya yök thok wën, ago cï guɔ, ni ma la thok. Ya ke lëu, ago ba cï ke, right? Ni ke ti ke ya guɔ ni. Na nɔŋ kɔc kɔ̈k cï ke lëu ke. Acïn raan bï nɛn jɔŋ wut, cï raan cï cït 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 kɛn. Ku aya kɔc nhiaar wut cï tiɛɛl. Na wën, ku tiɛɛl ye, wën na tënë nɛ̈k, ku dɛ cï bï looi. Wën na baby shower, na baby shower dɛ cï bï looi. Yak support raan kën röl cï kën lëu, jal paande wek athïn ku nɔ̈k ku rɛ̈ɛ̈r kɛ. Raan ye baby shower en looi kɔc piny lëu, ma cï paande wek jam wek ŋuan ku kɔc jal bï nhial bï wek piny lɔ̈ŋ, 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 lɔ̈ŋ wek. Ye birthday, ka bï, ka kun abï bɛ juak yic. Anyi la ɣet arëët jam, ku cïn ŋɛk ë wan wok kɔc bï jam, ŋɛk ke wo lɔ̈ŋ. Awek cak leec, an cï bɛ ɣet tueŋ, në rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït aye. Paan Gäräŋ Col, akën tïŋ nɔm atïŋ, wa jɔ bɛ, wa jɔ tïŋ, bï nyïïr, bï ke jɔ bɛ la luööny në Pampers ke mama cï nyandï ɣɔc. Wek cak leec, thank you so much. An cï nɔm bä, panda, Ayual, Pawïïr, paan Akɔ̈l, Markia, wek cak leec në support cak bɛ looi. Man nyan cï appreciate you. Ja kën ja looi, cï gam, cï në luöi yɛn. Pathuɔɔk, I thank you so much. Wek cak leec arëët, ku wek nhiaar kek arëët. Proudly Monyang Flower. Wek cak leec, thank you. Thank you. Acol, ë power yen ke cak yiën keek. So, ɣɛn abï lëu ba kɔn dhuk. Ɣɛn abï deŋ pɛɛi ba cɔɔl, bï bɛ̈n tën. Yen anïn dït bï bɛ̈n tääu. Chief Paul Agok, ku bɛ̈ny Buteer, ku bɛ̈ny Diɔ̈ɔ̈r Ayual, ku raan cï guëër ëbën. Wek cak muɔ̈ɔ̈th ë rin ka Alɛ̈ŋ, ku jɔ rin ka Col. Ë dïn wën cï tääu bï jamdï, an cï bï jam. Dïn awën cï Deŋ pɛɛi tääu, yen ke jamdï. Nhialic abï kony, ku Nhialic abï jɔ cä piɛth, ku Nhialic abï dɛ̈t piɛth cït kënë abäk bɛ looi kööl dɛ̈t. Gërëŋ Col, yïn ca leec. Man ë Cuël, yïn ca leec, man ë nyïïr Pakɔ̈u, man ë diäär adït. Wek cak leec, wek kɔc cï guëër, pälkë puɔ̈u luɔi keek. Ɣɛn amit piɔ̈u, lɔ wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, acï bɛ̈n nɔm adït. Ku ke support, agan bï rɔt kuɔny. Kënë we wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r acï we wek leec, Wo bï tɔ̈u wuya, wo bï tɔ̈u wuya. We cak leec, acïn bä bɛ thïn, ɛn këda ben duɔ̈r yam duɔ̈r. Bɛ̈ny Teka, Biör Anyaŋ, all the protocol remain observed. Nyïïr cït Arial Bek. Nyïïr cït Arial Bek. Nyïïr ke flower. Kenyan first class. Agaco, ee wën malë, wo ye mïth ke nyïïr ke first class, ku wo jɔ bɛ lɔ flower, wo Agaco. Na kääc tɛ̈n, ke ɣɛn, acï piɔ̈u miɛt arëët, ke acï nɔm bär, ɣɛn acï thɔn wën, Juany Gäräŋ Bul, wën nɔm tiŋden wën kääc tɛ̈n, tiŋde kïn kënë, ku jɔ Adau Junior, dan thiën kon, acï lɔ Nakuru. They were supposed to be bɛ̈n, ee ke nɛŋ cï ke lɔ gɔu. Fa apology den, yïn Gäräŋ, ee ke yen yïn. Lueel wok cï ke cɔɔl, ku nɛŋ cï bɛ̈n bɛ bɛ̈n ke emergency, aye ke kën wo tɔ̈u week, lakin wo tɔ̈u yïn the spirit. Kë rɔt aba lueel, ee raan cɔl Gäräŋ Col. Gäräŋ Col, taban wek kɔc kuɔ, acïn tim ë cil kë cïn mei. Ɛn ke thar tɔŋ raan cɔl Gäräŋ Col. Wään bɛ̈n Nairobi, ɛn abɔ̈ këdiɛ̈n nɛm. Awään piŋ ɛn acï bɛ̈n Nairobi, go ɛn yuɔp. Lueel nɔn, mïthkï abï ke lɔ̈ŋ. Anniversary den abï looi. So yïn, yïn ka ba yɛn tiit Nairobi. Wä lueel mɛnh wä cï bɛ tiit. Ba yïn Gäräŋ, anyï bɛ̈n wään, anyï lɔ paandu, anyï mïth wä cak lɔ neem. Ë ruanda wä yïn. Na la bɛ̈n, ɛn muɔnyda cueek, cï man cïn e lueel. Ku yen rin nyan ke kɔc thïn tɛ̈n, ai rin ë community cɔl Nyuak. Ɛn, anɛŋ din wën ket tënë, na ye Juba, ke cïn din nɛŋ tɛ̈ɛ̈u. Ë thɔn dït kim en, payamdït cï lɔ Nuɛɛr, yen ke yen ye loor, yen ke my ringtone. Ɣɛn, ɣɛn cɔl thɔn dït kim en. Wek kɔc ke Nairobi, wek atɔ̈ wën week, ee kënë ke dïn, yak taau. Dïn payamdït cï lɔ Nuɛɛr, ɣɛn ŋic wël nhiaar kek arëët, wël ke mat, wël ke lɔ tueŋ, wël ke nhiëër, wël cïn yic dhal, yen ka yen nhiaar dïn. Ayen, ba lɛ̈k wek kɔc ke Nairobi, wään bɛ̈ny Arɔk aca leec, acï lɔ bɛ̈n ë Gäräŋ, ku wo cï cath ke nïn ke. Wo cï yök wään leadership de Twic ëtɛ̈n, ku jɔ embassy ë South Sudan. So my boss, I'm happy. Yïn Nhialic cï lɔ ŋɔ̈ɔ̈r, ca lɔ bɛ̈n, cuk bɛ̈n bɛ yök. Kë ba lueel, wek paan Gäräŋ Col, ë Nhialic yen ka buk cɔl week. Ë Nhialic ke kɔc thii cï ke yiën week. Cie diäär ke jiëran ke cï rɔm ku maar alëu thïn. Producer ma ye, you love, you love, you love. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek kɔc kuɔ, ɣɛn dhaman kënë acä ye deer ka tɔ̈ bei. Lakin në kë ye lɔ̈ŋda cuël, or ye kërë miɛt piɔ̈u raan thiëëc, ku ke dï kën dhaman dï kën dööt wën ë wëi. Cän ka ya ke looi weekend ajuëc arëët. Ëmɛn ë la baai le, ku yam bï puɔ̈c ë thaa bɛ̈ɛ̈r, ku yam la tɛ̈n, adɛ̈ occasion bï looi miäk, ku man mɛt bï ke looi. So kënë aya nhiɛɛr arëët. Lakin na wën ye kë piɛth cï kënë, ke ye ŋa cä rëër, ba kamaan ba ke tik, cän acï lëu ba kamaan acäl bä waar, ku jäl aa tɔ̈. Të suppose bï rɔt looi thïn, yes, cïn bä bɛ lueel. Ë dï cï gɔl ë jam wën, ku läŋ kɔc, acuëëc lɔ ka ye bɛ nïn, ka ye bɛ baai. So akɔc cï ku maam rɛt, ku lɔɔr ë diɛɛr, ku lɔɔr diɛɛr aa cï ŋic. So kënë abï tɔ̈ ya. Kë ba lueel, aa lɛɛc ŋa ba dhuɔ̈k wek. Wek kɔc cï rëër agut të yï thaar, cä lɔ bï nhial ya tɔ̈ kenë wek. Ku rëër cï wek rëër, abï mïth thii ke cï wok maan nïm ye kööl ya lɛ̈k ëna col, abï ke yen pial bɔ̈ në pïïrden ëbɛ̈n. Jam dï nu tueŋ wek kɔc kuɔ. Bɛ̈ny ë kɔɔr ŋö acï ya lueel, wël kënë ye wɔ cï tɔ̈, ya ku yen cïn jam, tɛ̈nɛ bɛ̈ny ya juɔ̈m thiëc bɛ̈n, bɛ̈ny ë Pakeer thiëc bɛ̈n, ku raan ë nyuak cï wën jam në wël jam. So kɔc ë wën kën ke bɛ̈n nɔn ë dhaman kɔc, yen ka thiɔ̈k bɛ̈n ke thou, ku thaar acïn jam nɔm bɛ̈n looi. Kë looi alɛc, rëër cï we rëër, ku puɔl piɛth cï we puɔl, ku thiëëc piɛth cï we bɛ̈i, të rɔt ke mïth thii. Now, yïn kamanda, yïn rɔt kɔ̈k, yïn raan ë koor, yïn raan tïŋ ë koor. Ɛn abä tïŋ baden kë ŋɔl mɛn. So cï raan koor, cï raan wën ë bä bɛ raan kë tïŋ mɛn. So yïn bä cɔl man ka bä bɛ̈n tueŋ, bä kɔc bä mɔ̈ɔ̈th, ku bä ke bɛ̈n lɛ̈k wɛ̈ɛ̈r alɛɛc, ku Thank you. Col Gäräŋ. Wek kɔc cï guiir ë wun, wek cak muɔ̈th rin ë wun ku Abu Jɔŋ Dït Ajek. Rin cië, an ë cɔl Dan Atem Dau. An secretary for information. Teya 2023, 2025. An cie new to most of you. An raan tɔ̈ thɛɛr Nairobi tënë. Kë tueŋ, happy birthday to our twins. Ku twins wek kɔc cï guiir tënë ëköölë. Aa ke kɔc wën buk lɛ̈k athiɛɛi, lɔ thiɛɛi monydït cök baai tënë. Awek ëbën wek bï dhuk ɣänkun baden, ë pial guɔ̈p, can cï wäär cuɛ kɔc wek bï loor në ëköölë. Ee kë thiek ke rɛ̈n dïïtë, ku kën kënë, wek bï lɔ athiɛɛiden, abï wek cök bɛ̈ɛ̈i kun yiic. Raan dït ku meth, raan cï dhiɔp arëët, ku mɛnh thiin koor, aa ke buk lɛ̈k athiɛɛi ë piny nɔm, ë kɔc ke kerou. So randomly, kɔc dït aa jam wën, biɛrkë please, please biɛrkë a little bit. Kɔc dït aa jam wën, and wɔ ke wei bäny ke tɛ̈, wɔ kɔc very humble. Amɛnh thiin koor aba thiic, wɛ̈t tök bï lueel, wɛ̈t thiin tök aba caŋ aber lueel, ka bä thiɛɛi, abï wɛ̈t mïth thiic. Happy birthday. Happy birthday. Thank you. Thank you, wek paandan tui, wek cuk leec. Kënë ba be looi tënë, ë ba my chairman, ba be looi welcome. Ɛn, an cän kuai, an mony nyan dït, ba yam dït cï lɔ Nuɛɛr. A very important ba mention tɔŋ wek. Wɛ̈t akër, cän ba ja bɛ̈n. Wɔ ke wek tɛ̈, ke wek tui at this moment. Wɔ gurum Amen. Gurum amäär, aŋiɛckë. Ku gurum amäär ëbën, acï guur, acï ŋɔ̈ɔ̈r ë dhaman tɔ̈ wɔ thïn. Kööda ë cɔl Arɔŋ dun Arɔŋ. Ku yen acï wɔ caal, ana ye nïn kɔ̈k bɔ̈, ke footstep ke abuk luɔi follow. Ku kën kënë, paan tui abï a proud acï kööl tök. Tui aca leec, can ca rɔm adut, cï kuany, ku cï bɛ̈ɛ̈i, bï ya bɛ̈ny ë mïth ke Twic East. Wek ca ke leec arëët dïït, Nhialic kenë week. I take this honor and pleasure to welcome my chairman, Arɔŋ Dun Arɔŋ, my boss. Thank you. Wën, wën loor, nyin kun yiic, ku rɛɛc kun yiic. Ku mäth week, wedhie, riëëudun yic, athɛɛkdun yic, yen cɔl protocol dun yic ëbën, lɔŋ community, ku lɔŋ kanitha, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Kë tueŋ, ai rin kï, apiɛth ba ke lueel, wään Juba, ake ake lueel, na ye Juba wën, ka kääc, cɔl run cïn acɔl, kan ake ake lueel, kɔc nïïm, thaŋ wään jiɛɛm wok. Lakin wën cïn adï pei, ka piɛth ba ke lueel ya ɣɛn, though ca ke piŋ. An, ka Arɔŋ Dun Arɔŋ, an mɔny Pakeer, an mɔny Nɔɔk Pakeer. Wën ka jɔ bɛ̈ny Teya, paan Juba. Kë tueŋ, apology. Wɔ cï bɛ̈n, wɔ cï gääu, ku tɛ̈dɛ̈ŋ, nɛŋ cïn rëër cï wɔ rëër arëëtic. Yen abäk päl ɛn, an kë cɔl musulia, ku Nhialic, yen ë kanitha, acie döŋ. Wään can kec tënë, aya lueel tök kakë Juba, kenë idara tɔ̈ Juba. Lakin aca bɛ̈n yök, kakë musulia, acït kakë Nhialic acie döŋ. Ku aca bɛ̈n kuec cök Nairobi, ɛn cï naŋ commitments wën miäkdu agut saa 3, kakë musulia. Ku ja tök bɛ lɔ tïŋ, ke ye tök nɔm dït thok, në kɔc ke cak lɔ neem, lɔ wɔ cuɔl. Ku akënë, bäk päl wok gääuda. Ka këde tueŋ, amit piɔ̈u arëët, ba kɔc wëdï, ku ye pandan ë Tuic, tɔ̈ Nairobi, ku ye paan ë Kenya, man miäkduur. Në ŋö? An cie jadid Kenya ku Nairobi. Lakin në ka awal mara ba bɛ̈n Nairobi wala Kenya, ka ye bɛ̈ny mïth ke tui Juba ë kënë köölë. Ku ba kɔ̈ɔ̈c, kɔc tueŋ ë kënë yic, ë ke kɔc tueŋ ni, ka ke tui yic, ke acï kääc Juba. Min lëu wok bäny yic, an kën lɔ bara min Juba, yen cɔl Juba County. Të mec cal thïn, ë Mangala pen wään, ku ke Juba County. Të mec cal jɔl thïn ëmën, ë Kenya for the first time. Wa ba lueel ëlë, wään ban bɛ̈n, ë wään ba Gäräŋ Cɔl Maguar. Acï wok arëët yic, ku jɔ kɔc juëc, cï man tɔ̈ bɛ̈ny Gacol tënë, ë Madhi, bï tɛ̈n Mulana Lual, agut bɛ̈ny Deŋ Ajäŋ kamic. Nyuak ëbën ku ruɔk kuɛn ke Madhi ëbën, lakin ëkööl ë jam, Madhi awä Gäräŋ. Ënë ka kääc ɛn ëtënë. Pɛ̈i wään, ka ca lɛ̈k barnamij kënë, ku lueel ɛn, kaar ba looi kï, ku ca kuc man ba lääu, can dhiɛɛr ba bɛ̈n. Wɔ lueel bï anɛn, wɔ lueel ke piny dhoŋuan. Wɔ lueel aye piny dhoŋuan, ka bï piath arëët dan amec. Ca lueel ya. Lakin yen ë daai, ka tääu ke thïn. Yï man de kɔc tɔ̈ cï piny runë, acï këdiɛ̈n tɔ̈ thïn. Min piny ŋuan agut cï manë, an tɔ̈ thaa 4, thaa 5, ŋic Gäräŋ. Ba ŋic, ka cï fursa bï yök, ka juëc musulia tääu ke thïn, cï rɔm ɛn dït wään. Na ye kööl wään ke guiir Nhialic, bï naŋ fursa thiin yök tënë luɔi, goku bɛ̈n ɣɔn yen. Wo kööl tök, wo cath tëë tök. Na bïku, thair abï nyuc, wo yök Deŋ ë Tony. Ku lueel Gäräŋ, ku lueel Nhialic acï loor Nairobi. Wɔ lueel ke bïku ku nyuc tiɛɛl, ŋer mataric, bï atuɛk ë math ë nïn. Kööl wään ë piny diäk, të wën cï bɛ̈ny Gacol lueel, ku ka ke bï man ë din thii, an ee wazir. Na kööl wään ka cï la neem, ku jël lueel, an cï la neem, ku tik cï guɔ lok ka ya cök le mustashfa. Na wään, wala ye kööl wään, man adït acie tëë, ku ya din thii. Wɔ ke miɛt arëtic. Jal lueel yïn Gäräŋ, Nhialic acï loor apiɛth paandu Nairobi. Can acie loor tök, yïn ba bɛ diëër. Aya ŋic Nhialic acï wek thieei. Lan acï wääda Nathaniel Gäräŋ Anyieth cï lueel ka juëc kanitha nïïm, ku lueel ka ke Nhialic, ai ke woi nyïn ke wei. Gam ka ŋic, ënë ke lui rot yïn, ë cï Nhialic lu ë dhiëër yïn. Raan cɔl Gäräŋ cɔl Maguar, ë raan thiekic, man lueel ë passport ë yen, acie raan bï Nhialic, ku wïny athiɛɛi thok. Na wun bɛ̈i ku daai, kën kɔn yök ë man adï awal mara, wa tïŋ wɔ, agut man ë Gäräŋ aduk, man adï në kïn thïn. Aca ŋic kënë bï ye Gäräŋ jɔt thïn. Ku yïn man adït, mabruk. Wun tiɛŋ an adït tënë. Ke Nhialic ke wëi, yïtök kuak wëi piɔ̈ndu. Ŋɛc cɔl. Ŋɛc cɔl integrity. Kïn raan, ee kïn ë mɛnhdu, në ke yï nyuɔɔth ë ŋa. Fa kïndu, ca tïŋ, ɛn cï lɔ ka daai bïth kutën, ca ke ŋɛɛc thïn. Na muɔ̈th thïn, na ye run ke dhic, yïn bï piɔ̈u gut, wo piɔ̈ɔ̈th gut, kɔc cï guiir ke dhiëk ke kɔcku. Cieŋ yïn ke Nairobi, kënë kë cak looi, le wɔ dït bɛ tïŋ ba run ke dhic. Kënë, ee wɛ̈t, ee wɛ̈t family. Wɛ̈t yen musulia. Taban, wël ke tui. Na cï raan bɛ̈n ë cï tën, yïn tɛ̈ɛ̈u ku de lam cï këdu. Alë ba wɛ̈t Sultan alë ba lueel, ku alë ba wɛ̈t Wada bï rɔt jam lueel, ja wɛ̈t rin. Alë ba kek lueel, aŋiɛc kë cï run. Wɛ̈t raan tïŋda, Manyɔk Ajak Majök, ee dɔc lueel, cïn ë kɔc puɔl. Gäräŋ cɔl Maguar ë wor wai. Ku ka ca ŋic. Ɛn kë tueŋ Ayualic. Ɛn cɔl Arɔŋ Dut. Dun Arɔŋ Acɔŋ Akuɛn Biöör. Ba wï. Wɛn, an bï Arɔŋ Kɔn Matuɔm. Kɔn Manyɔk Duɔl Lual. Ee tiŋ thiin raan cɔl Dut Mac Arɔŋ thii atɔ̈, ee wän maath. Wën ë walën, ë cɔl Aluɔŋ, Aluɔŋ Dut Gɔc, Aluɔŋ Dut Këlei. Ee wën Aluɛl Deŋ Mɛn, Deŋ Jök Ayɔk, Acath. Ku mama Aluɛl dït, ë nyan ë nɛ̈ɛ̈r ë cɔl Maguar. Ku aca ŋic, wok cath ɣɔn Aluɔŋ, run cï juëc arëët. Lakin ca bɛ̈n ŋot bï piɛŋ lɔ Aluɔŋ, wo cï ŋic thɛɛr wo Gäräŋ. Go jɔ lueel ëmääth ɣɔn ë, ŋic ma ruɛɛi ku, ku adek akuɔc, go jɔ lueel. Go lueel ke piɛth arëët. Ja ŋic 2022. Ama man luɛɛl, acï mïth acuei, ya luɔk ke dït, ku aye jöt acï dɛl, ku ka wär ɛn amääth dhiëth. Acuei ke, alë bï tɛɛr, alë ba lueel ke, ke lɛn acath ya. Can mama luɛɛl acath. Ku alë ba lueel acuei ke, abï Nhialic cï ke miɔɔc yïn, acï ke miɔɔc yïn, cï man acï ke miɔɔc mama luɛɛl, kenë walën Dut Këlei. Ka bï pïïr, bï ke dït, bï ke luui, man luui ya luɔk ke dït paanda. Yen ë Gäräŋ Col, në wël ënë wa, cɔl Akon Atem ɛn. Ë mony Aduŋ Duɔt Wac. Aduŋ Duɔt Wac. Aduŋ Abul, Bul kuc koon ë juac. Walën cɔl Abuɔt, acï kuc koon, acï cäŋ. Ɛn wor wai rëër wok Gäräŋ. Lakin ruɛɛi aye cieŋ ke jɔ mɔ̈ɔ̈r. Acie bɛ tïŋ. Lanë kë piɛth pïïr ëbën, miöŋ pïïr ë cieŋ. Wɛ̈t run musulia, ee kë bï wok tënë cï man cï bɛ̈ny Deŋ Ajak lueel. Min nɔn bï wok ke we mïth. Abuk bɛ dït, wo ŋoot wo tɔ̈ Kenya man. Ee nyin kuɛny. Acie nhom, acie privilege. Ee nyin kuɛny. Ka tɔ̈ Kenya, ku ka tɔ̈ pinyda, ka cïn kë ku diëët, adï ku bɛ̈n wek kaman. Na wën ë liu ke pinyda, ke ka ye wok bɛ̈n, cï man ë dït, ye la dek, ku le dhuk tim de nɔm, tim ë nin. Wek bɛ̈n dek tënë, ku dhuk Junub Sudan, cï man cï wo dhuk run tueŋ, lok rëër ke paanda. Na tɔ̈u ya, ka ya nhiaar buk dhil amuk wɔ nïïm. Wo kën bɛ kök acän paanda tɔ̈u, lakin wok bï nuan kek. Nuan ë mïthkuɔ. Bï ke bɛ̈n piööc, bï ke naŋ ke cin ke nyin. Lanu ye raan dït, Ustaz Col Aguet Bul, aye lueel ɛn, an gɛm thii. Meth aye man aye dhiëëth, ku gɛm puuth wum, ku bï ke ja puuth nyin, an Ustaz. So mïthkuɔ ayeke bɛ̈i tënë bï ke bɛ̈n puuth nyin. Na cï ke piny tïŋ, cï man daai ɛn, ka cï dhuk baai. Wën bɛ̈ny ca ba bï nyuɔɔth jam dhiau piɔ̈u, rem thiin bɔ̈. Wën ke tanda wodhie, wo kɔc jam ëtën. We markuɔ, we nyïïr ë kacki, ku yak diäär, ku mïth ë kacki. Acï piɛth buk jam cï Bol ë gɔc rial. Bï cïn kë nak raan ë Kenya tën, ba rëër roor, kɔc kɔn röt police, kɔc aa kɔn röt ë kajuëc, na miäk kï dhuu ciɛɛlic. Kënë akɔɔr bï raan ata aköl ku akɔ̈u, eeŋö bï yïn ëtën? Le yïn dhuk cin, ke cïn kë ba nyuɔɔth. Wär ënɔŋ dhaman ë wo pol wet. Na lok dhal, ënɔŋ dan ë wo dhɛ̈th thïn ku wo shabab. Adɔny de kɔc ku luɛɛl ɛn, alɔ kɔc maar ëmën, ku looi tanzim, ë cɔl screening. Maar thok, jal adɛ nin wun maar. Wär ënɔŋ kɔc nin, maar thok biic, ke cï lɔ maar. Can bï raan thiëëc kë looi roor, bï nɔn jiël yïn, ba kueen agut ë kööl cï lɔ maar thok. Jal adek alɛ̈u, jal abaai. Ee yen kë cït kënë ka lueel. Bï kë bï kɔc tënë, bï dhil yök. Ku na cï meth piŋ, ë dï kum kɔ̈u. Lɔn ba lueel bï meth piɔ̈u miɛt, ke ŋë riääk ke. Ŋuɛ̈n ba riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u, can bï pïïrde bï miɛt. Riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u bï pïïrde bï miɛt. Ku duc amit piɔ̈u bï pïïrde bï pial, mɛt wei. Can ë kɔc nɔ̈k nafsiat, ë lany piɔ̈u bei. Kë nakï, wei wo dhiëëth, muk wok ë tääpic. Na bï kööl raan bɛ̈n, ke ciɛɛlic, wïny cï dhiɔp. Ë kɔc nɔ̈k. Ba yen kony ku röt. Wo rin jam, wo mïth ke diäär, wärkuɔ ke thaar, kɛt ku roor, an cï döŋ paan Jiëëŋ, an run ke dhetem, lɔ mama bac, mony de cök, lɔ baai riääk ba de ruɔn, wala run ke rou. Lok riŋ ëtɛ̈ɛ̈n, bï raan lok pïïr. Bï ku bɛ̈n tuɔl ɣɔn, bɔ̈ ku yökku, ke diäär, ke cieŋ ken. Bï wo bɛ̈n të tɔ̈ wok. Fa kuɔ ye Jiëëŋ lueel thɛɛr, tik kënë ke abaai. Baai ë cït man kɛ̈ɛ̈c raan cït ɛn. Ë lon yak looi. Ba thɔ̈n wek apiɛth, damkï baai. Cak wo riŋ, riŋdan wo riŋ, lakin damkï londun. Bï nɛ̈ŋ wadäŋ, wadäŋ bï wek roor ëtën. Ku na tɔ̈ Nhialic thïn, ka bï bɛ run piny, wo lëu bï ku bɛ tɔ̈u piny kuɔ yic. Lakin ë kaam, thukul bï piɔ̈ɔ̈c, ë thukul nyan luɔi. Ba kënë acï piɛth. Däŋ tɔ̈ thïn, ë civilization. Yes, aŋiɛc wo cï piööc. Lakin piööc ënë ka piɛth ke ka rɛɛc ke. TikTok acï baai dɔm ke ye kawaja debate looi, lueel ka bï thiök thok. Ɛn akïn kɔn la thïn, an cï lëu piny Nhialic nɔm, kɛn kɔn wo ye ŋu rɔt looi. Lakin aca piŋ ke kɔc pan thïn arëët, Acie ka kuɔ ke luɔi ke. Nïn tueŋ ë kööl wään, nɔŋ diɛt cï ke diɛɛr, diɛt kerou aca ke tïŋ Kenya tën, wala ye Nairobi. Din töŋda, ku din muɔny Bargazal, cɔl Professor Kay. Abï videos ke, aya lueel de kë raan cï rɔt nhial. Because social media, ë käŋ tɔ̈u, ku apiɛth bï tɔ̈u, kueer cït bï kɛ̈ɛ̈k ku meth. Ba ya nɛŋ kënë mama, cï tääu akɔ̈u social media yic, de ka ca päl de ka naŋ bï liu. Mana acï kɔɔr bï naŋ kë keek wɔ meth, bï meth tɔ̈i. Wok aliu pïïr dɛc, ku moc lat publicly, ku moc lat Jiëëŋ, aliɔɔk, wala ŋa. Can moc ke ŋic Jiëëŋ, ke Nhialic ë tik. Na wään cak ya ket, ku jɔk ayök, kënë arac, cie të cieŋda, cie pïïrda, ënde ba lim, bäk waar yic. Ŋic an ë din Professor Kay. Cï diɛɛr, të cï lëu bï wo ye diɛɛr thïn. Ku ye mïthkun ë röt thii, kë cï yï week ku ye diɛɛr. Ku aya tïŋ, aje meth woi baai, lɔɔr ca diɛɛr, ku diɛɛr awär yïn, adï kï guöth, wala kë jɔ jam. Kënë ë thun, kë ciëëndï atɔ̈ wo cin thïn ku wo ye röör. Aŋic ku apiɛth, acä mɛnhdu dhiëëth, ku nɛy pïïr thiin tök yic, ke ba kuek kuek mɛnhdu cök, can bï piööc, ku bɔ̈ ke jɔ tik rëër, ke cï piɛi. Wek aŋic pïïr tɔ̈u röörkun ke thïn. Na de pïïr tɔ̈u, ke cɔɔc nɔm kɛɛkë ba gɛrɛɛr. Ë painful, abëc arëët, ba tiiŋdï bɛ̈i, ke nɛŋ mɛɛn thok, ku dhiëëth abï tɛɛm, abï kunde bï thok ë jama, ku tik akën piɛi, acï lëu bï cäät ameth tïŋ yic, acï piɛth rac, wa wanyda. Wek tɔ̈ cin thïn amääth, acan ënë kɔc cï yen athem, raan tiiŋ de piɔ̈ɔ̈c, na miäk, ka lɔ ke pei. Lakin ɛn wääc kɔc, kan bï nɛŋ quality child, ke bï nɛŋ quality mother. And I do believe in human education for us to have quality children. So ɛn acie a father, na kuɛn tik, ku bï yɔɔt wei, abï thiɛɛr arëët bï lueel tiiŋ Arok Dut, acä rɔk liir wään cï Arok piɔ̈ɔ̈c, ka cï yɔɔt wei. Then ba jɔ tɔ̈u, abï dhiɔp mïth yiic ke kɛn piɔ̈ɔ̈c ë piɔlic, lakin athiekic, bï jɔl a yɔɔt wei, ke ca piɔ̈ɔ̈c, amic thiɛɛr, yan ɛn aŋic kë looi. Ba aya tïŋ, yïn wän ma Gɛrk Col, yïn and your plans. Let us lead by example tonight or this morning. Education agak yic. Anɔŋ kë ye gɔl dhöl tök ke ɣet, education lɔŋ tök. Ku anɔŋ piööc, lɔŋ wën lëu bï tök tuɛl nɔm. Ku piööc, ke yï kën lɔ dhöl bɛ̈t, ku yïn kën lɔ senior, yïn kën thök keek, lakin lëu ba piööc ya. Na piööc, ë dhöl ŋiɛn kɔc giit, ë wëi riɛu riɛu cɔl make up, ku ë cɔl beautology, wala cɔl këde make up. I think ba riöp ba looi, Ku loi nhïïm, ku git wɔ nyin, yïn cï piööc. Yïn lë ba wël mɛnh dhuɔɔc. Të yuk yïn moc ku cï telepun lɔ ku meth ë taban. Ee wën thiin wën alë bïn meth kɔn kuɛɛny. Ka cï bɛ cï tök. Raan ëlë bï ya dɛɛr, ke kë lɔ dhöl tök agut dhöl bɛ̈t. Ku piööc abï ya gɛm. Ku kony kɔc, ye ŋic, ye gam. Ku awok themku, week ku wok. Le raan monyde kueer piɛth. Deŋ en pïïr tɔ̈u. Bï raan bï kuuth nyin wɛ̈t ë col aguɛ̈r. Ku bï daai wedhie. Ënë ka bï wo lɔ riɛk. Na kɛ̈nkï pïïr ke wei diäär, ku cakï pïïr ku agar wecök, wecin kënë Nuɛɛr ë lueel Riek Machar ë pïïr ë gar ecök wecin. Ka cïn kë piɛth dhɔc weyök. Lakin na cakï pïïr piɛth, ke paanda bï lɔ riɛl apiɛth. Can ŋic, suspicion abï liu. Ŋic abï thök. Na luel ë wënë, abï në piny ɣɔɔc, can bï në ɣöt looi, ka cïn suspicion, ka cïn diɛu. Can yïn tɔ̈u musawa, cïn pïïr ŋic ya, jam jiɛɛm moc. Lakin akën kɔc piööc, bɔ̈ ke le tik ɛn, kën aya tïŋ bï looi, ka nɛŋ diɛu. Na bɔ̈ ke le tik kën abï looi, ka diu ɛn. Lakin athöŋ ŋic, thöŋ tak, ke pïïr cï kɔc nuan. Ba ɛn acï jam arëët malec, ba ka kɔc ke yɔ̈ɔ̈k, ke ke cie dɔ yök, ba kën kɔn yök. Kënë mïth riak, wala mïth cï kuɛɛr kuɔn ë wo pïïr rɛɛc yic. Abï wo bɛ näk engagement wën, General Andrew Kuol Agok. Ë raan dït an tï, ë raan akuma Junub Sudan. Ë raan immigration. Ënë ka muk embassy. Yen kuɔny, të kë ler ke baai, ë mïthke. Kuɔny ke kë cï wo gɔ̈i Juba. Mïthkuɔ. Acï lɔ kuɛɛr ke yic, man cï bɛ̈ny lueel kenë group Juba, ku kënë ë gɛm. Ë lany piɔ̈n dït, ku yen ke wo cuet piɔ̈ɔ̈th wään wɛɛr rɔt raan kɔ̈ɔ̈c, aliu raan guöp, aliu raan piɔ̈u, ba kuur. Lakin na nɛŋ ke woi këda, ke yï cuet piɔ̈u. Na run ke dhïc bɛ̈n, ku cïn mïth lök tëdan të cï wo röt bɛ cuɔt tueŋ, yen ke wo rem piɔ̈ɔ̈th. Acie lon yï bï rac jam, ë londa, bï raan mɛnh thou cök ciëën, bï dɔm. Acie lon wur. Ku acie lon wur en. Ba wok abuk them, tëdan tɔ̈ thïn cɔl Juba. Na nɛŋ kë kunyku kɔckë, ka bï wok ke kuɔny ke kɔc tɔ̈ piny thok ke kɔc ke tui. Pïïr acï riääk Junub. Yïn tɔ̈u, wën ë wërëëku, acïn ë ciem ke röt. Ya riääk, cï ke gäk ke thiɔ̈k. Wään ë bɛ lueel, wo bï kɔn ë Jiëëŋ, cïn ë tik yiëp cam, ee yiëp ke yak piŋ ke loiku, ee lueel ɛn ë mïth ke thith ë tem, cï ke lɛɛr, bï ke piööc, bï ke ya luui ke cin. Ee yiëp, yiëp ë tui, ka cie gup. Bï wo yök wo muk piɔ̈ɔ̈th, bï piny da bï run, piny ë tui abï run. Na lëkë thök ke mïthkë, riɛl ë Nhialic, ku nɛŋ riɛl däŋ dït wo, wo be mïth kɔ̈k tääu. Na de mɛnh piɔ̈u pak, ka lɔ looi arëët, ka lë bï rɔt luɔ̈i këdɛn be muk, cïn piɔ̈u tääu thïn. Kek aa ciɛm ke baai, kek aa ke yïïk ke të kac ɛn thïn, ka lui, ka kɔɔr ke piɛɛi mïth. Ku ka yuk ke baai. Kënë ee lɔ̈ŋ, ee rem thiin bɔ̈. Arilic, yɛn acï riɛl tɔ̈ ka cin. Arilic, can baai cï riääk. Lakin, won buk nyɔŋ nyɔŋ. Yakë bɛ̈n ëbɛ̈n, ku acïn kɔc ŋuëët, agut bï kɔc pur miäk run dɛ̈ŋ, bï rɔt bɛ luɔk piɛth. So yaŋë Junub Sudan, la bï Tuic yök ke kööm, ye yem danë. Wor guan. Agut bï Deŋ Keer, Deŋ Junub. Wor apiɛth. Ku keek, ku ke cop, bï ke luɔk thïn. Agut cï tënë, wok ŋot wo be yök, an cï bɔ̈, ka ye bɛ̈ny tɛɛr, though nɛn kɔ̈k kït, ë ŋɛɛr bɛ̈n ë liir, an bɔ̈ ka ye raan ë wun Acuëëc, ku Gäräŋ Col. Ayen ŋɛɛr bɛ̈n ë liir, ye raan ë pɛ̈u yen. Lakin, tɛ̈dɛ̈ wo bɛ bɛ̈n puɔ̈r, kööldɛ, ca bɛ bɛ̈n liir, and an bɔ̈ kakï. Aa personal things, ake ca dhɛn keek. Lakin aca bɛ̈n, ku yɔ̈ɔ̈k week, ke yï thiɛɛr dït arëët. Cïman cï bɛ̈ny Deŋ Ajak lueel, ku ŋic tɛ̈n ke cök. Wec kɔc, wok, wek kɔc ke Juba, wek ku Shabab in particular, yok candidates wään kɛɛc wok. Ku tɛ̈n ë we piɔ̈ɔ̈th tɔ̈ baai, nhiëër yak nhiëër wok, yak nhiëër baai, ku daai we daai, we ye wo wɛɛi. Yen ke wo ca looi, ke wään yak tïŋ ke looi keek. Tɛ̈n ë wo ŋic wun ë nïm kɔc kuɔ, kɔc kuɔ piɛth rin, ku ka thiek yic. Paan bï kɔc tënë, Nhialic abï wo ŋɔ̈ɔ̈r, athiɛɛi Acuëëc, ku bï wo dïïr röördhie, bï wo ɣɛɛr. Ku keek wo bɛ nyuc kë piɛth den, ke paan ë Gäräŋ Col. Nhialic abï wo muk buk ya cat, buk bɛ guiir, man guiir wo yen, ke wo tɔ̈ ɣɔn ëtën. Nhiëër we röt cï we bɛ̈n wïn wään, ku rɛ̈ɛ̈r ke piny run, ku cïn raan cï jam. Ee lesson, ee kë ca bɛ̈n piɔ̈ɔ̈c, ba bɛ lɛɛr piɔ̈nda. Ënë kɔc röt nhiaar, gɔlic agut thök, ënë ke ya cieŋ. Nhialic kënë wook, we ca ke muɔ̈ɔ̈th, we ca ke leec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. John Majok, ye wën guëër ë Deŋ cie guëër, wën baba dia ya ke cie yï bï nɔm biöŋ. Ɛn acie yï bï nɔm biöŋ Majok, wën baba dia nhiaar yam ë. Ya wën nyanda cue wën nyan Gäräŋ Ayulia, kuat ya wään ama cani, yam acïn biöŋ wën komu abï ya biöŋ. Kuan awa wo cï riɛl de wo mɛi bï ke muɔi rou, ku luk ku ma bï wɛn ma. Baba Bor ro tiŋ wo cä yi ku ku mɛn de lo piny nɛn adu. Ka bɛ lueel nɔn cï bɛ liep, ë raan tïŋ bɛ liep. Kë ba bɛ lueel alɛɛc nɔn kɔc diäär. Maybe wun arït ba röör lueel nɔn baŋ diäär. Kë ka ba lueel ka ba guɔ leec alɛŋ thɔn nɔn kɔ̈u. Yen first time buk yök. But aca bɛ gam thok ke ken atïŋ guɔ̈p. Wok jam telephone yic. Ku piŋ wok röt ben kën. Ka rëër wek ke keek ëbën, ë nyan flower yen guiir yen. Kënë alɛɛc arëët, nɔŋ alɛɛc. bei. Cɔl ë mɛnh mal ë piölic. Ku ke tiŋ në wën paandiɛ̈ Ayual. Alɛɛc ca leec, Nhialic yïn. Tɛ̈dë buk ya rɔ̈m piny ka cï käk Ayual. Kɔc bä ke leec arëët aa kɔc Karatina. Kɔc ke Karatina acï jäl Karatina. Ku acï röt ë cɔt dï piny, arɛ̈ɛ̈r tën. So, ajuëc arëët. Kɔc ke Karatina jal röt ë bɔ̈ tïŋ. An, ë bï can cieŋ thïn Karatina. Të jal an, a tïŋ wään cï kërac. Rac adeet ë kööl ë piɛth. Ca rac. Rac atï. An, ë lon ya loi, ya loi Karatina. Cï ke an, ya, bï ke bɛ̈n tën. Bɛ̈n nɔŋ diɛɛu rac yuan. Cïn tiŋ yic abɔ̈ Nairobi. Raan cï yup tënë ku kuat apiny thok, në kï cï thiam ë diɔ̈ɔ̈r Ayual. Alɛɛc aye wek arëët, Nhialic ke wek. Kɔc kɔ̈k bä ke leec kɔc Kitengela. Kitengela atɔ̈ wën ë luɔk ë cïn ëda. Abe cɔɔl ke wok. Panda. Aca ke tïŋ acan, ku baba, arëët dɔc dï rɛ̈ɛ̈r mama. Arëët wën miadu. Arëët rëët ya, ni ake dhil cï ke dhil. I'm proud again. Ŋa ya tɔ̈ në kuɛc rɔt bï. Tɔ̈ somewhere tëtë. Akuny kuɛ̈r atɔ̈ ciëën, kënë wɛ̈t thii wën ca ke leec. Lon ca ke looi mïth ake kuɔ, yan a proud. Yan nhiaar anɔŋ të jal an thïn. Wan en kë can bɛ̈n alaŋ col kï tïŋ kac, wɛ̈t paan ala ka ca ke mïth, an cï rɔt yoc raan, en dï rɛɛc cï ala thïn. Cï dï jal an, an ajin pandït bɛ̈i pandït. Wɛ̈t an nhiaar raan ëbën, wɛ̈t an nhiaar paan cï nhiaar thïn. Nhialic ke wek. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Bɛ̈ny Kuɔl Agɔk, man cï jäl wën, bɛ̈ny Arɔŋ Dut, bɛ̈ny de Teya in Juba, bɛ̈ny Deŋ Ajaŋ Kami, bɛ̈ny Mabiöör Anyaŋ, bɛ̈ny David Magut, my brother Deng Pɛi, Deng Pɛi, my brother, okay, my friend. So Deng Pɛi ca cɔɔl, na cï ye piŋ ke ke bɛ̈n ëtök. Taban pan en juëc aye ke kɔŋ lëu, lakin Deng Pɛi ca lëu. Kë diɛt, yen acï yen piŋ ke ke la thïn. So my brother, yïn ca leec arëët. Kɔc ke kanitha, kɔc kanitha lɛɛc adït rɛ̈t tɔŋ week. Taban dhaman cak ke deer, acie dhaman ye kanitha tɔŋ. Yen ka ye kanitha tam as ë cɔl dït dït kam. Ye kanitha ye lueel ye. Lakin yïn mama Gɔŋdït, ku kɔc kanitha cath kek yïn, wek ca kek leec arëët. Në rëër ca wɛ̈ɛ̈r yen në wɔɔk, abï piny run cït ëmɛnë. Nhialic kenë week. Ku ka thiëëk yic arëët të la nyïïr acuɛ. Wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Kɔŋɔ̈ɔ̈r wundït. I am proud arëët. Ku ka ba lɛ̈k wek, wek mïthkën thiëëk. Na lɛ̈k wek në yeköölë, ku luɛɛl yen të kɛn we thiëëk ke we lak ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r diëëk ke, diëëk ke nyan first class. Kë bä we yen diëëk, abä lɛ̈k wek tiɛtkë. Kiɛn, yan wek advice can bäk nyïïr ke first class bäk ke diëëc. Man adït, Agan Kuer Akuɔc. Athiaak ke amuk waraga ŋic cä diploma. Yen ë kamɔ. Na ɣɔn ë nyan wun cï piööc. Ka cï ɣɛn bɛ advice ku lueel yïn Gäräŋ, waragɛŋ ku la mïth ku lɛ̈k röt juak miäk, ke waragɛŋ acï wɔ bï lëu në muk. Kë bï rɔt looi, them ba mat kënë thukul. Ë lon thiin duɔ̈n ë tɔ̈ yïn thïn, mat kënë gät. Ya na la mïth kɔ̈k ku lek ya rou ku yak diäk, ke warɛgak dun abï rɔt juak ya dɛ̈t, ka bï ya rou ku yek diäk, ka bï wac a lëu muk. Man adït, kë ɣɔn ë ca lɛ̈k ɛn, aca bɛ̈n. An cï bɛ̈n la thukul yic, ɛn athök tënë Catholic University of Eastern Africa, Nairobi tënë. Acï wɔ graduation la cuk bɛ̈n la celebrate paan cɔl Karatina, bɛ̈n kënë kɔc ke Karatina. Ë tök kënë. Ee warɛgak cï bɛ̈ɛ̈i bɛ̈ɛ̈i, cä bɛ̈ɛ̈i bɛ̈ɛ̈i ke tɔ̈. Ku ŋoot ke ɣɛn la në thukul yic, ba master degree ba la looi from University of Juba. Amadɛn an master degree holder. Na lɛ̈k wek, ee kënë aya cɔl tök ëmën. Wek mïth wën yakë yɔ̈ɔ̈k can bäk la Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Na lɛ̈k wek në këde rou, wään ë dhiëth en, diɛɛrkë adhiëth Amalek. Aca bɛ them të nɔŋ kɔc ke luɔi, ku luɛɛl, wek kɔc ke luɔi yen ke ɛn 2 weeks. Because thiëk adhiëth Amalek ku ka ya cuëër. Wek cak ɛn cä la for 2 weeks, ku ba la kony. Ku lɔ në rɛ̈ɛ̈r yic, ŋa cän bɛ bɛ̈n, ka yɔ̈ɔ̈k ke ŋoot wën Amalek. Kɔc ke thaar acï ɛn bɛ la kony, ɛn dɛ̈t cän bï ke yïn tïskira kɛn ɣɔɔc wun thɛɛr. Ke thaar ajɔt rɔt, ku la mathaar ke muk bɛ ku luɛɛl yen kë cï rɔt luɔi, ɛn akïn cak ɛn cä tek. Acï ɛn bɛ par, agut ba yök ɣööt wën Amalek, ee yen man adït. Ku jɔ bɛ bɛ̈ɛ̈i bï ke tɔ̈u. Në that 2 weeks, aca bɛ ba them can ba ya kony wakɔ̈u. Në mumden, acï bɛ riɛl arëët lɔŋ ɛn. Ku ke 2 weeks abac. Ke ai nin, thɛɛ wäc, aye ŋɛɛr nin ëmën, ku paany ŋɛk, ku loi wɔɔu. Na be ŋɛk be bɛ nin, ke ŋɛk acï päc. So yïn cïn dhaman yïn nin. So yen ke rur, agut bï piny run. Kënë, ku acï bɛ jal, because an cï nin cïn ke luɔi acï bɛ thök. An cï bɛ thök Juba. Acï lëu, agut cï bï mïth bï ke ruɔ̈ɔ̈n looi cït ëmɛnë. Yen ka ca bɛ dɛɛt piɔ̈u ku luɔi yen. Ë tiŋë aba appreciate. Kë bän en appreciate, ë ba cɔn baai, can bï kɔc bɛ lɔ̈ŋ yen, ku jam mïth. Ka, yen ka kë lëu ba lɛ̈k wek, ku wek mïth ku luɔi yen, nyan ë first class ë ka. Këde diëŋden. By the way, ku duɔ̈n lak yic cïn ɣɔ̈k, adiëc ɣɔ̈k. Duɔ̈n lak kɔ̈k ɣɔ̈k yic cïn ɣɔ̈k. Këde diëŋden, nyïïr ke run ku yïk diäär ke run acï kɔc ë päl thiëëk. Ku man jiɛɛm wɔk, wɔ läŋ tiŋ de rou, wɔ në yen. Aka de cï tɔ̈u, awïn atɛr atëm, ade cï tɔ̈u në wɔ yic tënë nyan Tuic Mayardit, ade cï tɔ̈u wɔ yic tënë, lakin athith war aköl në amelia. Ka ŋoot muthɛc man jiɛɛm wɔk. Kööl wään yen tim ke ka thek në ruɔn de 21 pɛɛi dhoŋuan, yen ë ka kɛ̈i yen, ku jɔl akim, cï bɛ̈n la nïn, ku la diktor lek kɔc thaa jël, na ye pɛɛi nïn 22, ke ka cï bɛ̈n lɛ̈ɛ̈r ɣön amelia, because wɔ cï diɛɛr në wëi ke, ku ja wëi ke meth. So acï bɛ̈n lɛ̈ɛ̈r ɣön amelia, ku cï Nhialic bɛ̈n la kony, ka cï bɛ̈n la, acï bɛ̈n la bɛ̈n bï kenë meth ke piɛl gup. Yen ka laŋ adïn thiin awën yen yak piny. Kënë ke tiŋdiɛ̈ wän yen, acie tiŋdiɛ̈ ëtök. Because na kën en gam, can ba tiŋ dɛ̈t ba bɛ̈i, ke dak ade ke rɔt looi. Kara wek mïth ku lɛ̈k wek, tiŋ nyïïr ke first class, rɛ̈k wa jany ɛn. Rɛ̈k wa cï a jany. Ë paan ya kënë. Ke bï lë ba lɛ̈k yïn man adï, Nhialic kenë yïn, yïn cä lë ba yïn cuɔɔt, Nhialic yïn abï yïn cuɔɔt. Cur bɛ̈n ke, Cuɔr bɛ̈ny nïn cuɔɔr, ke bï yï mɔ̈k ke kakë, ke cïn ke taabë cök paan ë cɔl Kenya, bï ke muk, abï ke ya kɔc ke wadä. Taban, anɔŋ dhaman bï wɔ röt wël miäk, buk ya mïth cï keek. Ku na cïk ya kɔc, ke telepon ë buk ya tik, bas ku lueel ke tɔ̈i, karaba cï jäl. Ke raan abï dhiɛn bɛ̈n ke kat në keek, ke tɔ̈i pïu acï tɛɛr, ke meth abï dhiɛn diɛɛr, baba acïn ke wɛ̈ɛ̈r ken, ku ka cïn ke bï dɛɛr. Kënë ke ke bï Nhialic cuɔt, can ba ke në mun cïn ke mɔ̈k. Wek baai ke ba yan tënë, acie jam nïm, ee ke cɔl alɛc. Taban, na ye jam, ka de kɛn bɛ ba jam në bäny cï kɔ̈th ciëën. Raan cɔl Aaron Dut ë bänydiɛ̈, raan cɔl Deŋ Ajaŋ Kam ë bänydiɛ̈, Magöt ë bänydiɛ̈, bäny Mabiöör Anyaŋ ë bänydiɛ̈. Kɔc ke acä lë bän ke lɔ jam në ye kɔ̈th, ye ke kɔ̈th ciëën. Ka lɛc. Can abä lɛ̈k kɔc, kɔc cï bɛ̈n, ku kɔc cïn bɛ̈n ëtɛ̈n, abä lɛ̈k keek, mabruk, mabruk, alaikum, yïn kë cakë looi. Alɛc tueŋ, ke to my family members, alaŋ col Gäräŋ cïn kë rɛ̈ɛ̈r ëtɛ̈n, alaŋ col Mabar, ke wën ciëën Akobo, cie Akobo, amɛc arëët kënë ɣɛn. He has been here, acï rëër ëtɛ̈n for so long. Ku ka thii ka ye ke tïŋ, ku ka tɔ̈ thukul yic. Ë raan tɔ̈ kën. Raan dïït ë London, bï Nairobi, bɔ̈ Nairobi acan kënë ke ka thii ke. Ee mama Thiëëŋ Deŋ. Mama Thiëëŋ Deŋ wän yen bän këdäŋ looi wän yen cän läŋ ke nïn cïn ke kerou ke ka tap. Kë cï bɛ bɛ̈n anhom aca bɛ looi yïn mama. Cam arëët nïn ku ka lëu cï la nyuc paan ë nya. Ke londe ke käkë, londe nyïïr acuɛɛr, aca bï lëu, acï man adït bï lëu ëtök. Yïn, cɔ yïn luɔi request, bï cä riɛl, ayï lëu bä rin, rin ru, bä mɔ̈ɔ̈k ke wuɔɔk. Mama Thiëëŋ dït, yïn ca leec arëët, kë ca looi. Yen amuk keek agut ëmɛn jiɛɛm wai, ke raan keek. Ɛn tɔ̈ my brother, Akuny Kuer Akuɔc, my brother, Deŋ Kuer Akuɔc, atɔ̈u. Keek acï röt looi cï thuɔɔk ciɛ. Aa röt looi ke brothers, ke mïth ake ciɛ, kek aa rɛ̈ɛ̈r kënë ɣɛn. But acïn kë cï ke luɔi ɛn. Na cä yen request, ku luɔi mïth aka cuɔp, kënë ka loi rɔt. Agut cï guiŋ ye ɣɔl kënë can bï wɔ bɛ rëër thïn, aa ke ka ke ken. Ku na ye të ye ke kɔc kɔ̈k aa të cï ke looi yöŋ cïn aläŋ col ë dï thukul yic. Taban ala ke gɛ̈r ë nyiɛɛr ë tëtï jama. But akën kë lueel. Ma yen dhau ku jök, agɛ̈r adɛ̈t Nairobi ba, but akën kë lueel yöŋ cïn yï ŋɛɛr la kuec. Acï röt jɔt, kënë duɔ̈ɔ̈t de cum acuɔɔr. Acï röt jɔt, ku lek ke loi kë cï të can e luɛl thïn. So we brother, we ca ke leec arëët, ku makë tueŋ, taban we cie thou lɔŋ ɛn. We ye wɛ̈t akëcɛ, makë tueŋ kënë. An cï nhom maar nyan kai, Alɛŋ Kuer Akuɔc, Alɛŋ Nyuɔɔn, kënë paande, Gäräŋ Atem. Gäräŋ Atem Gäräŋ, kënë Alɛ, ke Gäräŋ Atem ke wëndït paande Kuer. Alɛ ke dït de paande Kuer. Ku bɔ̈ ku jɔt Gäräŋ thiɛɛk. Ku jal lɔ bɛ̈n, ke ɣɛi wën de rou, bɛ̈i paande Kuer. Bɔ̈ Col, Col Dan Bul Magaar, lok akuany cök, ë wën de diäk. Wën jɔ ŋoot, ë wën bä yen jɔ jɔt. Wën bä yen bä jɔ thiaak, ënë ke, ayen akuer acïn kë rëër wɔ tënë. So, ke wën dɛ̈t ë kuer jɔ ŋoot, ku jɔ wɛ̈t wën ke ca kek lueel ya kuɔc kënë de. So, we paanda, we ca kek leec arëët, në rëëc ca we rëër në wɔɔk, kuny ca we wɔ kony. Bï nhial de. Al yïn bï wɔ ŋɛc yök fi social media, ku kënë aa lɛɛcdu wën amɔnydu Gäräŋ Atem Gäräŋ, ku mïthkun. We wunda, ɛn gäi Nairobi. Gäi, ɛn gäi Nairobi. Nairobi jur këde ciëëc, këde raan tïŋ ë guɔ̈p. Agai an arëët wën Nairobi. Wek ca kek leec arëët, taban wek kuc aguɔ̈p ku wek cï cɔɔt ya cak piŋ. Can bäk bɛ̈n, bäk bɛ̈n rur tënë, ku de bï piny run cït ëmɛnë. Ee kë can gäi në wek arëët. So wek ca kek leec ke wek Nairobi, në rëër ca wek rëër në wɔɔk, ku cɔr cï wɔ wek cɔɔl, ku gamkë. So wek ca lë bä ke nyaŋ wei, ka lɛc dït arëët, ca lɔ bï Nhialic, wɔ kööm aya. Ke na ye kööldä, bï raan a cɔɔl ke madhial bɛ̈n ë këde yic. Na ye kööldä, bän bɛ cööt ke ka ŋiɛc apiɛth, Nairobi bï dhiɛl kɔc kënë ɣɛn. So wek ca kek leec arëët. So, ku awäthii ku nyïïr ku diäär, acïn raan ŋiɛc guɔ̈p në keek ëbɛ̈n, apart from wɛ̈t wën ke ca kek kueen, wek ke wek Nairobi, ke ca kek leec arëët. Nhialic abï aa tɔ̈ kenë week. Friends cɛ, aŋɛ̈ɛ̈r arɔŋ, dun arɔk ke, yen an cïn wɛl lë bä lɛ̈k week. Go akë cɔk këriëëc ëbɛ̈n ca kac lɔŋ ɛn atɔ̈u wecin thïn. So acïn wɛl lë bä ja bɛ̈ɛ̈i bï lë bän wek leec. Ë Nhialic eŋa lë bä cɔl week, bï ya tɔ̈ kenë week. Ku buk ya kɔc aya në nyin dhië. My brother, Engineer Sam, yen ë mony Kenya, mony Kamba, has been here with me. Ë na ca bɛ̈n Nairobi ke yen ke ye kɔŋ yic. Ë tik yen ke ye kɔŋ yic, because ɛn tik aya, ya lɛ̈k yen ke akën rɔt kɔŋ jɔt. But na ya cop Nairobi ke Sam is the first person to know that Garang is already in Nairobi. So my brother Sam, it is a great pleasure to have you as a friend. So ë raan dït, acakë tïŋ, but acïn wok, we are not age mate, but he has been with me as if we are age mate. So wek ca ke, yïn ca leec arëët, yïn engineer. Bï deet. Kë ciëën wek panda, aa kɔc loi lon, baai kɔc acï nïn, aa kɔc loi lon, acï man adït ke le yïn acak bï bɛ këdäŋ arëët, alaŋ thɔn maköör, yen ke muku barnamij dït ëbɛ̈n. Wɔ të tɔ̈u kursi thïn, të tɔ̈u decoration, të tɔ̈u yïk ke, të tɔ̈u ŋö bɛ̈n, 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 acïn kë ŋiɛc. Ku acïn kë ŋiɛc man adït thïn. Man adït kë ŋiɛc ë lon dɛn wën ë loi bï tïtï. Yen ke lon ŋiɛc. So, alɛ, Mama Kiki, yïn cuk leec arëët bä nhiaar, can bï bɛ kɔc wën man ayuɛl në kööl lɛ, man laŋ këdɛn bï looi, cï kɔc cïn kɔc wën ɣɛn. Though an acï röt yau ɣɔn në kööl ë thïn ku ka ɣɛn ka ye MC, man ë ku cɛ röt yau, ke cɔl ɛn bä pïu bä ke bɛ̈i, ku bä dhiɛl looi ya, ku cï bä thöl. Ago ɛn cuɔt aya. Kɔc juëc kɔ̈k, Mayen Dak ku Jök, alaŋ col Gäräŋ, wäthii Gäräŋ, ke Paruai dia, ke ka cak ke lɛɛr, because ke ka laŋ information cï wek deer. Bäny ke wuɔt ëbɛ̈n, bäny de Kɔŋɔ̈ɔ̈r, atɔ̈ wën tënë ku ka cï bɛ jäl, my brother Col. So, ë mï wɔ, but cï baŋ dït arëët acï looi, ëŋ ka cï Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ëŋ ka cï cä bɔ̈. Wek panda, Ë Nhialic, yen ke buk leec ëbɛ̈n, ku yen ka cä lan week. Taban Nhialic de raan tök, akoor. Nhialic kɔc 23, yen ke dït. Ka thiic kë, aa ke cɔl ke week. Acan buk kek bɛ lɛ̈k en, yïn Nhialic, yïn cuk leec acan cakë cä thör wuɔ̈r. Ku yïn ben ku thiëc aya, acan bï ke run bï ke bɛ looi, agut cï bï ke thiɔ̈k de leer. Kënë yen ke ke cɔl wek ku yen ke këdït në ye man tɛ̈ɛ̈n. An ka thii Korea dɛ̈t aa tɔ̈u tënë. Ku käkë, ke ka yan ke we cɔl ke we ye baai, buk ke yen athiɛɛi, ago ke ya kɔc. Yen DJ tïŋ, so, ke microphone go nyin ya dɛ̈t. Awɛ̈ɛ̈r baai, yen acïn wɛ̈ɛ̈r dïït lë bän wɔ ja tïŋ piɔ̈ɔ̈th thou. Ë Nhialic yen ka buk cɔɔl, ka buk cɔɔl. Ku Nhialic da cuɛ̈ɛ̈k, acän bï wek cä cath, bäk dhuk në ɣänkun ke we piɛlku, ayeku nhiaar bï rin ka cuɛ̈ɛ̈k bï ke la lou, bï cïn kol raan thɔ̈ɔ̈r, acän cï bɛ̈n në këde. So, wek ke we baai, we ca kek leec arëët, rëëc ca we rëëc kenë wuɔɔk, we ca kek leec arëët, we panɛn cï wuɔɔk entertain, alɛc dït arëët. Keep it up. But jakï diɛɛr, diɛɛr bï baai maric, diɛɛr bï baai kööm, ke ya ke cak, lakin pälkï diɛɛr ye kɔc ŋuëët, diɛɛr ye kɔc ciɛ̈t, pälkï ke. Taban, diɛɛr ke ka ye ke la use kɔc kɔ̈k, kɔc cie week. La cï man cï bɛ̈ny Arɔk ë lueel, laŋ ka cï ke mention wën kerou, diɛɛr cï ke mention kerou, acie ke kɔc ke cak ke, ake cie kɔc kɔ̈k ke, but they have used it në kueer cï baai bï nhiaar. So, yen ayeku kɔɔr të lɔŋ wek ke we panɛn, cak ke diɛɛr, lakin agoku ke ya la use në kueer bï baai nhiaar. Nhialic kenë wek, wɔ bï ba yök në kööl cï Nhialic guiir. Ku Nhialic abï wɔ bɛ jɔ ram në këpiɛth, lɔ̈ŋ de ke ka thii yen kan wën cä lueel, lɔ̈ŋ de tiŋ thiin ë tɔ̈u Muthaiba kënë meth, alë bän wek path ëdë bäk mat thïn, ke agɔ, yen atɔ̈ Nhialic thïn ke bï ke lony, either today on Sunday or tomorrow, Monday. So, në ye köölë, ke ɣɛn cï dhiɛl thok ëtɛ̈ɛ̈n, yïn Mama Kiki, man adït, yïn ca leec. Mɔ̈u tueŋ wëya. Thank you. Yeah. Kë cïn pac miɔ̈cdur, yïn Nhialic yï leec, cïn juak ë kööldɛ. Ali Joma, team manager, aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Kööldun ë nuɔm, kööl ë thiëi Nhialic kɔc ke dhil thïn. Kööldun ë nuɔm, kööl ë bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Aköl miɛt ë piɔ̈u wok, cï Nhialic guiir buk yandu ya looi. Run ku run ka bï ya bɛ̈n, ku ber ku röt juiir buk yandu bɛ̈r looi. Kööl ë dhiëëth yïn acïn kë wär en, kööl ë bï yïn ë piny nɔm ka cïn kë wär en. Kööl ë ka kööldu, kööl ë dhiëëth yïn kööldu. Kööl ë ka kööldu, kööl ë dhiëëth yïn kööldu. Aköl miɛt ë piɔ̈u, aköl diɛɛr ë lɔ. Aköl miɛt ë piɔ̈u, aköl diɛɛr ë lɔ. Raan yen ë yande guɛ̈ɛ̈r, ë ya raan ye raan ëbɛ̈n. Yïn bï yök athiɛɛi cï kuɛ̈n nou, na kun nɔm cï bɛ̈n ëbɛ̈n. Aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Kööldun ë nuɔm, kööl ë thiëi Nhialic kɔc ke dhil thïn. Kööldun ë nuɔm, kööl ë bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Aköl miɛt ë piɔ̈u wok, cï Nhialic guiir buk yandu ya looi. Run ku run ka bï ya bɛ̈n, ku ber ku röt juiir buk yandu bɛ̈r looi. Aköl miɛt ë piɔ̈u kan aya kaldu. Miɛt ë piɔ̈u, miɛt ë piɔ̈u ɛn, miɛt ë piɔ̈u raan tï, miɛt ë piɔ̈u wɔ. Nhialic mɔ̈thä acï tɛ̈m ë ruɔ̈n dït ë kɔ̈u, agut bï kööl ë der, kööl ë dhiëth yïn, kööl ë thiëŋdu, cïn kë wär keek. Aya lɛc, aya lɛc, yïn dhuk Nhialic nhial alɛc. Aya lɛc, aya lɛc. Ke thaar ë thëëi. So yïn man ë cuɛt, wɔ jam kɛn yïn. So yïn cuk lɛc, ku yïn raan cï kɔc jam, cuk yiën nhial. Acuek, ke ya thiɛɛi. Ke ye raan cï jam ye. Wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r acuk muɔ̈ɔ̈th, paandan cï guëër ayadäŋ acuk muɔ̈ɔ̈th, ku yen ya kamaan kuɔn cï bɛ̈n acuk ke muɔ̈ɔ̈th. An, raan kääc tënë, an, acɔl Akëër, Akëër Kuany, Kuany ë yiëth an, da Cuëëc, Kuany ë tiŋ Ayuɛl. Ë ka kääc tënë, aa diäär ka Ayuäl ke Karatina, ke ka bï giëkden gam në ye thaa kënë, ku bïk yiën man adïn Gäräŋ Col. Yɛn speak Sudan English Swahili. Ku yɛn acï bɛ̈n tënë ba the Twic bɛ̈n lui celebration. Ku an cï present bɛ̈n. Nyïk na col.